Kün şerifleriñiz hayırlı olsun! Ana tili, Vatan tili marafonımız devam ete ve nevbetteki eki, qısmet olsa, saat devamında siznen biz, Nadir Ditanov ve Arzı Memetova olacaqmız. Saat on ekide biz testni keçirdik, siz suallerni diñlediñiz ve biz siziñ doğru cevaplarnı bekleymiz. Marafonımıznıñ soñunda biz ğaliplerni belgilermiz ve olar qıymetli bahşışlar alır, qısmet olsa. Elbette ki, Arzı bahşışlar aqqında ayttı. Kerçekten de qıymetli bahşışlar olacaq. Siz de olarnıñ saipleri ola bilesiñiz. Testimizde aktiv iştirak etiñiz ve men eminim, bahtlı insannıñ adlarını mıtlaqa canlı efirde bizler aytacaqmız. Şimdi ise, qıymetli dostlar, keliñiz, güzel bir videonı baqayıq, ondan soñ, elbette ki, efirimizni devam etermiz. Ah bu dağlar, ah bu çöller, ah bu qayalar. Duşmanlarnıñ qoqusını duyam. Sasıq qanat, ya yabancılar kelse, biz ne yapacaqmız? Qorqma, çöl ruzgârı, bu topraqlarnıñ er bir otçığında, er bir taşçığında ecdatlarımıznıñ ruhu yaşay. Ant etem ki, soñki nefesime qadar Vatan içün küreşecem. Urar yıqarım çöl ruzgârı. Yabancılar ğaliba. Qorqma. Sasqanat! Tezce keliñ, tombulçıqlar! Az aşatammı sizni? Yahşı beyim, yahşı. Ğaliba şu yer. Aydı, yüklerni boşatıñ. Keldik. Devam etiñ. Ey, dostçığım, bu yerlerde dedemniñ dedesi pomidor saçqan edi. Siz kimsiñiz? Men o pomidorlarnı aşadım. Kerçek desem, bir boqqa yaramadı. Efendim, biz keldik, kördik, bu yerlerniñ saibi yoq. Endiden soñ bu menim toprağım olacaq. Ya adıñ ne? Adamlar maña Terli Siyar deyler. Duyam. Senden de evel mında yañı saipler peyda ola edi. Olar şimdi o bir dünyada topraq qıdıralar. Baqam, körem, sen meni qorquzmağa tırışasıñ. Amma bil, men artqa qaytqanlardan degilim. Endiden soñ bu menim toprağım olacaq. Sen ğaliba şaqa etesiñ. Men şaqalarnı añlayım. Yazıq ki, revolverim añlamay. Qıbırdama. Qıbırdasañ, qabağıñ patlar. Endi seniñ de sonuñ keldi. Dua et. Ey, dostçığım, terli siyarnıñ başı içün 10.000 dollar bereler. Vay Allam, ya Rabbim! On biñ, on biñ dollar! Bilgen olsam, özüm öldürer edim. Bağışlañız, devam etiñiz. Demek, dostlar, topraq menimki olacaq, em de para. Centlmenler, tanış olmağa memnün oldım. Kördiñmi çöl ruzgârı? Ayttım da urar yıqarım. Bir-birleriniñ qırqına yetmeyip yoq oldılar. Qaynanama ayt da, o da mennen mıqayt olsun. Bu topraqlar ise daima bizim olacaq. Kerçekten de bu topraqlar bizim olacaq. Bu bizim eñ populâr skeçlerden biri, onı YouTubeta 50 biñden ziyade insan seyir etti. Şunıñ içün biz onı daa bir kere kösterdik, çünki şimdiki zamanlarda o kerçekten de pek aktual. Doğru dediñ, Arzı, tek YouTubeta, Crimean Tatarsnıñ diger içtimaiy ağlarında da bu skeç, bu video bayağı köstergiçlerni qazandı. Ve bilesiñ, bu videoda kerçekten de çoq manalı bir fikirler bar. Anda em frazeologik birikmeler, em atalar sözlerimiz qullanıldı ve seyircilerniñ kerçekten de bir çoq alğışını qazandı desek yañlış olmaz. E, doğru. Siz bu rolni begenesiñizmi? Siz de anda iştirak ettiñiz bu skeçte. Elbette ki, teessuratlarımız parılday, parlaqtır ve kerçek aytsam, o vaqıtlarnı yahşı keçirgen edik. Çoq güzel hatırlalar aqlımızda. Allağa şükür. Ve, sayılı dostlar, bilesiz, Arzı, nasıl tüşünesiñ, mına, ana tili degende, ana tili qoranta tili desek, yañlış olmaz, doğru da? Çünki. Elbette doğru, bu fikir, elbette, er zaman biz eşitemiz musafirlerden de, mütehassıslardan da, çünki ana tili kerçekten de qorantada, ailede nasıl müit olsa, bunen işte başlana. Elbette ki. Keliñiz, işte, mına böyle güzel bir Aileni levhamıznıñ yardımınen tanış olayıq, ailemiznen ve elbette ki, ondan soñ devam etermiz. Sayğılı dostlar, biz bugün acayip dülber horantada, Umerovlar horantasında bulunamız ve sizlerni de olarnen tanış etmege isteyim. Selâm aleykum, çoq sağ oluñız bugün bizlerni davet etkeniñiz içün. Mına Afize de endi qoqulı ve lezetli qavelerni pişirdi. Ellerine sağlıq. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Men belesem, siz illa ki balaçıqlardan şiir de soracaqtırsıñız. Ebet. Tamam, mına qarşılacaq bir şiirçik bizde İsmail aytıp bersin sizge. Qani, İsmail, ne azırladıñ? Hoş keldiñiz, musafirler! Qapumız açıq, tobumız boş, Siziñ kibi musafirlerge er daim hatırımız hoş. Maşallah! Çoq sağ oluñız! Aslında balaçıqlarnı böyle ana tilimizde laf etmege nasıl ögretmek mümkün? Bunıñ sırı nede? Ya da siziñ qorantañız içün bu tabiiy bir şeymi? Allah utandırmasın aslında. Ögrengen soñ endi öyle de devam etmesini isteysiñ. Amma nasıl ola bu? Yani laf etesiñ özara, balalarnen de qırımtatarca laf etesiñ, öyle de ögrenip keteler. Dua eteyik, ket-kete çoqça bilgimiz artsın ve daa, nasıl aytayım, güzel seviyege kelsin. Umerovlar qorantasına kirgenimiznen birden milliy ruh is etile. Ebet, qırımtatar tilini bilgen qorantada balaları da ana tilini qolaylıqnen, özleri duymay ögreneler. Ailede tuvğan til müitini nasıl asıl etmek mümkün? Balağa qorantada ana tilini ögretüv nasıl yolları, usulları bar? İbraim ve Afize eminler, bağçıvan er bir fidannı muqaytlıqnen östürgeni kibi, ana-babalar da öz balalarına vaqıt ayırıp, ana tilge sevgi aşlamalılar. Qırımtatarca laf etmek. Er bir qırımtatarı içün bu tabiy bir şey olmaq kerek. Bizler İbraimnen ekimiz de evlilikten evel böyle faal, belki milliy işlernen oğraşqan faal eki genç edik ve bizler içün zaten bu tabiy edi, qırımtatarca laf etmek. Asıl balanıñ esas ocası bu ana-baba ve bala ana-babanıñ Yapqanını, aytqanını körip ögrene. Çevrede kim olsa olsun, bala nasıl bir cemiyette olsa, nasıl bağçağa, nasıl mektepke qatnasa bile, eger onıñ ailesinde bir müit bar ise, bala qorantada körgenini kütecek. Qırımtatar qorantasını qırımtatar olaraq belgileycek esas tildir. Qırımtatarca qonuşılsa o qorantada, demek, o qoranta qırımtatar qorantası sayıla. Ne bar ki bunıñ kerekligini añlatmaq? Sen bunda ihtiyac duymasañ, saña bunsız yahşı olsa, ne güzel saña, tamam. Maña böyle daa yahşı. Men özümi qırımtatarı dep sayam, men Qırımda yaşamaq isteyim ve qayda bir yerge barsam bile, menim tamırım bu yerden çıqa ve bu yerniñ öz tili bar, qırım tili. Mence, diqqat etmek kerek. Meselâ, balalar öz ara rusça laf etip başlağan olsa, kerek şu arada toqtatmağa ve doğurtmağa. Çünki ket-kete alışacaqlar, soñ alışıp ketken soñ qaytarmağa aq qıyınca olacaq. Bugün balasınen ana tilinde laf etken ana olmasa, yarın millet yoq olur. Böyleliknen tek ana-babalarnıñ faal areketleri yardımınen qorantada ana tili müitini yaratmaq mümkün. Böyle alda bala ösken soñ, tuvğan tiliniñ qıymetini yahşı añlar. İsmail ve Lütfiye qırımtatar tili müitinde öseler, serbest qonuşalar. Olar içün bu tabiy ve alışqın bir şeydir. Mına, demek, bu dülber oda siziñki, e? Şimdi biz başta Lütfiyeniñ şiirini diñleyik. Pek şiir aytmağa istey, e, Lütfiye? Nasıl şiir olacaq? Qoqla. Ayt, diñleyik. Qoqlanıñ közçükleri kömür kibi qap-qara, üstünde dülberensiz fes quşaq ve marama. Maşşalla, tamam sen kibi qoqlaçıq, fesli, e? İsmail, ya sen, bilmeyim, bir de bir şiirlerni bilesiñmi? Nasıl şiirlerni? Bilem. Qanı? Yağ, yağmurım, yağ çoqça, Tamçılarnı qızğanma. Alıqlar suvlar tolsun, Otlar suv içip toysun. Maşşalla! Körem ki, pek dülber fesiñ bar. Ya fesleriñ çoqmı? Çoq. Nasıl fesleriñ bar, nasıl renkli? Mor, sarı, gülgülü da Nasıl da bar çoq mende bar ve men daa çoq çay begenem ne vaqıt ben yuqlayım baba bizge oquy Quran a men bu mışıqnı sipayım sipayım yuqlap qalam. İsmail, ya sen mektepten evge qaytqan soñ ne yapmağa sevesiñ? Oynamağa keliñ, şimdi de oynayıq. Oynayıq, e, pek çoq laf ettim ğaliba. Yoq. Yoq? Aysa oynayıq, amma başta mümkün olsa men seyircilernen sağlıqlaşayım. Keliñiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz oyun oynaycaqmız. Mında pek meraqlı oyunları bar İsmail ve Lütfiyeniñ. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, lâkin studiyamızda bizim marafonımız devam etmekte. Biz ile qalıñız. İşte, qıymetli dostlar, kördik, Ümerovlar qorantasında nasıl dülber bir til müiti bar, em büyüklerde, em küçüklerde. İşte, yürek tap, yürekke bal dayın oldı ağzı. Elbette, kerçekten de. Ve şimdi ise nevbet bizim birinci musafirlerimizge keldi. Keliñiz, olarnen tanış olayıq. Bu, bu da acayip bir qoranta. Olarnıñ da qorantasında acayip bir til müiti. Kel tanış olayıq, Arzı, kel tanış olayıq, Aziz ve Lemara Asanovlar, yani Asanovlar Hoş keldiñiz qorantası. studiyamızğa. Olar özleri degil, balaçıqlarınen bizge keldiler. Maşallah aytamız. Qani, tanış eteceğiz özleriñizni? Mikrofonnı alasıñız. Mikrofonnı al. Menim adım Mustafa. Maşallah, adı ne Qartol. Seniñ adıñ? Menim adı Kemal. Kemal, qardaşçığımız. Ve belki de qardaşçıqlarıñıznı tanış etersiñ? Bu İlyas. Mikrofonğa. Bu İlyas, a bu Ahtem. Maşallah, güzel. Mına böyle dört tatlı balaçıq. İşte bu güzel aile qayda yaşay? Nasıl öyle bir güzel. Qaydan keldiñiz? Qaydan keldiñiz? Laf et. Sarabuz degen. Sarabuzdan. E, biz anda yaşaymız. Dört balañız bar ve köremiz, er kes ana tilinde laf ete. E, e, bizim balaçıqlarımız. Pek tırışamız ana tilimizde laf etmege. Maşallah, qaydan bu şey keldi? Elbette ki, qarbaba bitalardan. Belki de bir hucur bir sual, nasıl, qaydan bilesiñiz ana tilini? Hucurdır, e. Şimdiki zamanğa, elbette ki. Öyle vaziyetimiz, şunıñ içün soraymız. Ebet, biz ana-babalarımızdan, bita-qarbabalarımızdan ögrendik azaçıq tilni, amma Pek çoq laf etmedik. Çoqusı rusça laf ete edik. Soñ bizim qorantamızda Mustafa doğulğan soñ, men ayttım, balalarnen aselet tatarca laf etmege tırışacamız. Bir şart qoydıñız, e? E, e, e. Bütün soylarımızğa, ana-babalarımızğa, kelgen dostlarımızğa öyle şart olğan edi, bizim balamıznen tek biz qırımtatarca laf etemiz ve başqa tilde qonuşmaymız. E, o, ondan başlap, e, biz de bil. Eger qonuşsañız, demek cöreme, ştraf. Öylemi? Sağ olsun bizim soylarımız, dostlarımız, bir kimse bu şartnı, şarttan keçmedi. Olar onı, e, Bizi, bizni pek añladılar ve bizim bütün soylarımız tırıştı, bizim balalarımıznen bugüngece, bugüngi küngece tatarca, qırımtatarca laf etmege ve öyle de ana tilimizni ögretmege. Belki özleri de ögrendiler, e, E, balalarnen olar oqutıp. yardımınen, e, kerçek aytasız, olar da çoq öyle aytalar. Bağışlar, böyle bir sual, siz ana-babañıznen beraber yaşaysız, yani qarbaba bitaları şimdi. Biz özümiz yaşayıq. Ayrı. Ne içün soradım, çünki deyler, mına, qarbaba bitaları olsa, olar laf etecekler, ana-babalar çoq diqqat etmeyler, odır, budır. Lâkin sizde başqa misal, doğru da? Biz baştan özümiz de yahşı laf etmey edik. Luğat alıp, sözlerni baqıp, balalarımızna ögretip, Şimdi böyle orta laf etemiz epimiz. Öz aramızda da keçmedik bütün tatarca laf etmege, amma balalarımıznen tarışamız, tırışamız tek tatarca laf etmege. Maşallah. Yahşı, ya nasıl mına, meselâ, qıyınlıqlar peyda ola? Meselâ, yoq da qıyınlıqlar degil de, meselâ, til baylığıñıznı arttırmaq içün bir şeyler baqadırsız, oquysız. Yani tek luğatlarnen Yoq, yoq, bu başlandı balalıqtan. Biz, er kes kitap satıp ala, biz ise ana tilimizde kitaplarımıznı qıdırdıq. Daa Aqmescitte, Allağa şükür, öyle bizde bar edi yerler, kitaphaneler, qayda mümkün satıp almağa ve çoq, vot, ifaçıqlar içün çoq kitapçıqlar, Elmaz Bahşış kitapları, Seyran Üsein, Selime Semedlâyeva, olarnıñ kitapçıqlarınen ögrendik, olar da, biz de. Ve ala edik çeşit türlü kitaplar, tek özümiz ana tilimiznen olarnı oquy edik, terciman etip, e, şiirlerni, masallarnı olsa da, ve öyle özümiz de ögrendik, aqayım aytqan kibi, bilmese edik sözlerni luğat yardımınen, bilse edik aytar edik. Ve öyle de başladıq, özümiz de tekrar çoq, çoqça endi bilemiz, balaçıqlarımız de, Allağa şükür, ana tilinde qonuşalar. Şimdi ise ağırlıq içün siz soradıñız, bizge tekrar çoq ağırca, çünki Mustafa mektepke qatnay, a Kemal bağçağa ve endi tek temiz ana tilnen evde dört yaşqace Mustafa tek ana tilinde laf ete edi. Endi ise çoq, endi o rus tilinde derste. Kerek oturmağa, güzel balam. Kemal dostumız. Güzel. Ya baqıñız, böyle bir sual sizge. Deyler ki, küçük bala laf ete, laf ete, soñ bala bağçasına bara, soñ mektepke bara ve şu vaqıt tilini coya deyler. Yani başqa tilde laf ete, ete, ögrene. Bu şey nasıl sizge tiydimi? Meselâ, Mustafañız baradır bala bağçasına? Ebet, olar. Yoq, endi mektepke qatnay Mustafa. Mektepke, birinci sınıfqa barasıñ, doğru? A nasıl mektep, mına milliy mektepmi ya da? O SİS mektebine qatnay, Barrikadnaya soqağında ve anda ana tilin dersleri bar, amma aftada tek bir ya da eki kere, balam. Çoq degil. Siz sezmediñiz, ana tilinde biraz azca laf etmege başladımı? E, öyle oldı, onı da aytam. Rusça qoşmağa başladılar, amma biz... Olar bileler ştraf olacağını. Ştraflar olarda yoq, amma er bir, er vaqıt biz aytamız, tatarca laf etiñiz, evde tatarca laf etemiz. Bizde dankadalar öse. Multfilmler qoysaq da, biz tırışamız ya da ingliz tilinden multfilmler qoymağa, ya da tatarca multfilmler. Çoq rusça er yerde olar ögrenerler, onıñ içün evde tırışamız başqa tillerni ögretmege olarğa. Maşallah. Eñ esası temeli bar, yani ana tilinde olar evde laf eteler, aile, aileñizde. E, anda da rusça ya da başqa tillerde laf etseler de, Menimce, bir de bir merasimge barsalar, bu balalar mıtlaqa çıqışta olalar, ana tilinde bir şeyler aytadırlar, olsun doğğan kün, toylarmı, diger merasimler. Doğru, Mustafa? Bir şiirler aytasıñızmı? Belki bir Belki de şey aytıp berersiñ azırladıñız bizge ya? şiir. Elbette mümkün. Sen deseñ, olacaqtır. Yırla türkü. Şimdi türkü olacaq, e, diqqat. Qani? Buyurıñız. Qayda ediñ, sansarçıq, biz seni çoq qıdırdıq. Qayda ediñ, sansarçıq, biz seni çoq qıdırdıq. Dağğa bardım arabanen, fındıq cıydım torbanen. Dağğa bardım arabanen, fındıq cıydım Torbanen yolda arabam qırıldı, Fındıqlarım töküldi. Yolda arabam qırıldı, Fındıqlarım töküldi. Ağlama sen, sansarçıq, Arabanı yasarmız, Fındıqlarnı toplarmız, Çoq-çoq etip aşarmız. Maşallah! Mına, Nasıl alğışlar güzel seniñ türkü, içün, sesiñ de Mustafa! pek güzel eken. E, seni, ğaliba, büyük-büyük sanalar bekley, e, dostum? İnşallah. Güzel! Böyle çıqış içün, elbette ki, men bir şeyler vade etecem, bir-eki bahşışlar olacaqtır, e? Yahşımı, Mustafa? Kelişirmiz. Ya Kemal qardaşçığımız, belki de daa bir şeyler bizge aytır. Mustafağa oşap, qani? Timsah Bir şiirçik buyurısıñ. Mennen, e, kel beraber. A, beraber, duet, anasınen duet yani, e? Davay, tabaqnı. Tabaqnı taşıy timsah tabaq içinde qabaq. Tepsi. Tepsi, tepsi dayğanda balayğa aşata. Güzel, maşallah, maşallah. Pek güzel. Tatlı qabaq. Bal qabaq. Bal qabaq. Aşadıq. Aşadıq. Toydıq hursaq. Toydıq hursaq. Teşekkür sana, timsah. Teşekkür saña, timsah. Oho! Maşallah. Aferin. Kemal. Qabaq aşamağa sevesiz? E, sevedir ğaliba. Sevesiñ? Daa nelerni sevesiñ? Qani, ayt, anañ saña nasıl güzel aşlarnı pişire? Qabaq! Nasıl, şorbalar pişiremi? E, Yantıq. Daa da ne sen sevesiñ aşamağa? Sevem aşamağa alma. Ya da tatlı şeyleri men sevem. A, tatlı şeylerni, ebet, e. Şokolad seve aşamağa, e? A mantı sevesiñ, plov? Sevem. Ana pişiremi saña? E, pişire. Oho, biz de musafirlikke keleyik, belki bizge de pişirirler. Bekleycemiz, elbette, keliñiz. Oğlançıqlar bizde endi iştirak etken ediler, Pempe programmasında. E, e, olar. Yani tecribeleri bar çekimlerde iştirak etmege. E, olar istekleri de bar, biz de tırışamız, olar başqa balaçıqlarnen ya da öyle müit olarğa biz tırışamız yapmağa, olar anda öz tilini unutmasın ve o pek balaban ğurur olar içün, onen qonuşmağa, laf etmege ve qayda olar olsa da, biz başqa bizim dostlarımıznen qonuşsaq ya da başqa balaçıqlarnen, ya da başqa balaban adamlarnen, e, olar öz ana tilinde laf etip olsunlar ve körsinler nasıl o ğurur ve nasıl o Baht ve quvanç öz tilinen qonuşmağa, öyle güzel peredaçalarğa olarnı çağırdılar. Çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Olarğa daa bir öyle mesele, primer kibi, e, öyle öz tilini unutmamaq ve tek onı daa da, daa da güzel ögrenmege ve onen laf etmege, elbette. Aferin. Güzel. Meselâ, e, qayd ete bilemiz ki, eger bir de bir insanlar güzel bir çekimler, syomkalar yapmağa istese, mına, ana tilini bilgen qoranta ile, lütfen, buyura bilesiñiz. Hatırlatam, Aziz ağamız, Lemara hanım Asanovlar Sarabuzda yaşaylar, elbette ki, yardım ete bileler. Böyle bir reklama degil, işte, faydalı malümat aytacağımız, e. Reklama aqqında aytsaq, siz nenen oğraşasıñız? Siz ekim olıp çalışasıñız, e, ekiñiz de? Ekimiz de ekim olıp çalışamız. Ekimiz de ekim. Doktorlar ailesi yani. Biz İnsan med klinikasında çalışamız. İnsan. İnsan. Vau. Sarabuzda klinikañız. Yoq, o Aqmescitte eki dane klinikamız bar, onda çalışamız. Kiyevskaya ve Gagarina soqaqlarında. Buyurıñız. Kiyevskaya ve Gagarina soqağı, İnsan med Ayta ber, klinikası. bugün mümkün. Bugün bizde bayram. Ana tilimizde mında er şeyni aytmağa mümkün bugün. Men lor doktorım, apayım UZI ve anesteziolog doktorı. Aferin, aferin. Güzel. Ya eger balalarıñızğa baqam, olar da kelecek doktorlar ğaliba olacaqtırmı? E? Qani Mustafa? Endi belli bir doktor, nasıl doktor ola bilesiñ? Lor. Babañ kibi, e? Baba. Olar özleri saylar ösken soñ. Yahşı. Biznesmen olmağa kerek. Biznesmen bu birinciden, inşallah, cebler paranen tolsun, qısmet olsa, mıtlaqa öyle de olacaqtır. Pek yahşı tilek. Men aytqanım kibi, endi güzel çıqışlar içün balalarğa bahşışlar bermege azırım. Kiçiklerden başlayıq, e? Bizim studiyamız azırladı. Bizde bar, mana, saqlı tura. Mana, onı. A, Nadirağa saqlağan bir yerler. Saqladım. Başta kiçiklerge bereyik. Mana, birincisi. Ekincisi. İlyas ve Ahtem. Buyurıñız. Elbette ki, Kemalnen Mustafanı da bizler boş qollarnen qaldırmaycaqmız. Mına, güzel bir torbalar içinde Mustafa. Bu Qara deñiz Production studiyası ve Dengilday kanalından. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Siz kibi qorantalar daa çoq olsun bizim milletimizde. Çoq ayrette qaldıq, memnun oldıq. Qısmet olsa, bir vaqıt tapıp, evleriñizge de kele bilirmiz. Belki de, ano, medklinikada bir yol tüşse, qısmet olsa. Daima muvafaqiyetler tileymiz. Böyle Tek kibi. hasta olmayıp, musafirlikke keliñiz. Profilaktika içün. Körüşmege ve laf etmege qısmet olsun. Yahşı. Çoq sağ oluñız. Maşallah. Siz de çoq sağ oluñ davet etkeniñiz içün. Pek memnün oldım. Sağ oluñız. Aferin. Mına, böyle bir güzel qorantanen tanış oldıq, qıymetli dostlar. Hatırlatam, Aziz ve Lemara Asanovlar ediler balaçıqlarnen beraber. Efirimizni devam etecekmiz. Devam etemiz ve Fidançıq bala merkezinden bir levhanı seyir etemiz. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, uzaq, suvuq yerlerden Qış hanım kelgen eken. Qış Qırımda yerleşken, araretni tüşürgen, sıq beyaz kürpe saçıp, yarımadanı örtken. Böyle künlerniñ birinde, qış etrafnı bezetkende, apansızdan qolçağını coya, qayda tapıp olamay asla. Şu qolçaq buzlu gece peyda ola Aqmescitte. Qolçaq beş odalı, keñ, tılsımlı yerge tüşken. Endi diqqatnen baqayıq, qaramannı qarşılayıq. evde Kirsetiniz içerge Maddeler ekütiler Qalpa hızmetiñizge Türlü qalpaq i fesler, Don bıçaq i anteller, Liuba nağışlar i diger şarmışlar. Pişman olmaz ne quşlar, ne tükülü ayvanlar. Qulçaq lafı çıñılday. Qırımda yañğıray. Horaz habersiz qalmay, cemidanını toplay. Toq, toq, toq! Kim bar evde? Kirsetiñiz içerge! Menim adım Horaz bey, elimden kele er şey, zenatım advokat, aq-uquqnı qorumaq. Propiska meseleleri, vatandaşlıq sualleri, çoqtan-çoq vesiqalar, çeşit cici kâğıtlar. Köz astından keçirmeyim, qısqa müddetçe çezem. Aradan daa vaqıt keçe, Aluştağa haber yete. Ayuv ğarip oylana, o da tiymez dep qorqa, Motqulçaqqa quvana, yuqu yoqtır bolcağa. Taq, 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 kim bar evde, kişi tırsı çilge, Barışamız evelde, kezemiz aq gemide, Ayuqdağ çevisinde Livadiya, Massandroğa, Apret ve Viyatağa biz barmız mıtlaqa! Dostlar, muabbet yaşıñız, qavğa-davalar yapmañız, qaviy dostluq arttırıñız, bahşışnı qabul etiñiz. Çoq seneler epiñizge! Buyurıñız, Haytarma! Ana tili, Vatan tili marafonımız, qıymetli dostlar, canlı şekilde meraqlı malümatlar, meraqlı musafirler. Men dedim, musafirler tezden arzı bizde meraqlı musafirler olacaq. Azır olayıq. Qısmet olsa. E, bütün musafirlerimiz meraqlı asılında. Şimdi Dingildaynı biz seyir ettik, şimdi ise başqa mevzuğa keçemiz, bu sana ve teatr mevzusı. Amma bundan evel dünya klassikasını şimdi seyir etecekmiz, klassikanı. Belli aktrisa Luiza Useyinniñ icrasında Makbetten bir parçasını qısmet olsa şimdi körermiz. Buyurıñız. Baqamız. Men olarnı bahtlı bir künde rastketirdim ve olarnıñ bilgisi ğayet sıñırsız olğanına inandım. Men olardan er şeyni tafsilâtlıca soramağa aşıqtım, amma çoq yazıq ki, olar tezden avağa sınıp kettiler. Men bu körgenlerimden şaşıp turarken, qıraldan adamlar keldiler ve meni Kafdor mırzası unvanı ile hayırladılar. Daa demin böyle olacağını maña falcı apte-qardaşlar aytqan ediler ve olar maña, Şan-şüret saña, olacaq qıral, dep hıtap ettiler. Menim bayramlarımnıñ qıymetli iştirakçısı, seni beklegen quvançlardan mahrum etmemek içün bularnıñ epsini saña bildirmek istedim. Ebet, sen Glamissiñ, em Kavdorsıñ sen. Ve saña kün evelden kim olacağını aytsalar, oña da irişirsiñ. Amma qorqam, qalbiñe eylik sütnen kirgen. Sen kibi adam maqsadına qısqa yolnen irişip olamaz. Sen yüksek mertebege ıntılasıñ, mütehakimlik saña yat degil. Amma göñlü qaralıq ve qast etmekten cürenesiñ sen. Sen itibar qazanmaq isteysiñ, tertemiz olıp, namuslı oynap, yalannen yenmek isteysiñ, qoluñı qanğa batırmay akimlikke yetmek isteysiñ. Aydı. Çabik kel evge. Men seniñ qulaqlarıña cesürlikniñ ne olğanını qurşun kibi quyarım. Tilim ile bütün manialarnı yıqarım. Taqdir saña qısmet etken yolnı açarım. Bu parçanı Luiza hanum şair, publitsist Şakir Selimniñ hatıra aqşamında kösterdi, çünki bu dünyaca meşur eserni aynı Şakir ağa ana tilimizge tercime etken edi. Ve bu aqta da qısmet olsa biz laf etermiz Elbette ki, bizim musafirlerimiznen. Sen Luiza hanım, tamam, Luiza hanım Üseinova bugün studiyamızğa keldi, onen beraber Fatma hanım Asanova buyurdı. Hoş keldiñiz, hanımlar. Selâm aleyküm, hayırlı künler olsun. Sağ olun, sizge de hayırlı olsun. Hoş keldiñiz birinciden ve ekinciden tanış etem, yani bu eki dülber aqıllı qadınlarımız Altın beşik teatrınıñ artistleri, iştirakçileri. Ve asılında belli aktrisalar demege Elbette ki, mümkün. belli aktrisalar. Nasılsıñız? Bugün bayram, ana tili bayramı, Hayırlı duyulamı? olsun. Hayırlı Allağa olsun. şükür. Epimizge, Cümlemizge cümlemizge hayırlı olsun ana tili. Bu bizim ğururımız. Elbette. Gülizar hanım, mına Makbetni baqtıq. Elbette ki, teessuratlar bar. Tercime etken edi rametli Şakir ağa. Siz de bu rolni başqaca belkim icra etkendirsiz, bir yüreklerde bir şeyler peyda olğandır. Ağır bir rol, yani. Ağır rol, ebet. Umumen bu Şekspir Meşur böyle klassik eserlerinden. O vaqıtları biz endi sana üstüne endi yürmege ögrene edik, mümkün demege, ve böyle esernen tanış olğanıma men ale bu kün, bugünge qadar men Allağa çoq şükürler olsun, bu böyle pyesa rast keldi, böyle rolni iştirak etkenime ve böyle rejissörnen tanış olğanıma ve Şakir Selimnen o vaqıtları biz tanış olğan edik, bu kerçekten de pek büyük bir şereftir. Onıñ içün men şimdi endi añlayım, ebet, bu şeylerni. O vaqıtları, ebet, biraz adiy böyle, tek yüreklerimiz yana edi, göñüllerimiz yana edi, biz tek sanağa çıqıp bir sananı yaqmaq istey edik o vaqıtları çoq. Şimdi vaqıt keçken soñ bu rollerni, böyle pyesaların esas böyle müim, nasıl deyim, manalı olğanını endi biraz soñra başladıq añlamağa mümkün demege. O vaqıtları o qadar ğacı teren añlamay edik. Misal içün, men şimdi bu rolni oynağanda, Ya da bu parçanı ğayrıdan qaç yıl keçti arası, endi 30 yıl ibaret keçti arası bu rolni oynağanım. Soñra bu qısım, monolognı oquğan sayın men ep yañı bir şeyler, ep yañı bir fikirler ve duyğular is etem. Ve mına böyle, böyle Eyice olur edi dep, böyle maqsatqa kelem. Şimdi daa, nasıl deyim, endi aqıl, aqıl hazinesi tolu başımız aqıl. Tecribemiz büyük, onıñ içün mına şimdi eyice oynar edim deysiñ, amma vaqıt keçti. Amma Kene de, şükür Allağa, imkân oldı ve qısmet oldı böyle rollerni iştirak etmege, onı aytacaq olam. Men mına soramağa isteyim, ekiñizge de sual. Mına siz kerçekten de ayttıñız, çoqtan olğan edi, yani çoq vaqıt keçti, Makbet ya da başqa şeylerni tercime ete ediler, meselâ, Şakir Selim. Şimdi tercime etelermi, yoqmı dünya klassikasını? Şimdi sanalıştıralarmı, yoqmı? Mına Nasıl vaziyet? E. Repertuarımızda olğan spektakllerden Şekspir, Molyer, Gogol, Çehov, epsini Şakir ağa tercime etti. Ebet, Epsini. sağ olsun. Aytmañız. Şimdi Molyerni sanalaştırdılar, amma kim tercime etkenini Bilmeyim, daa bir yañı bir eser ve Lope de Veganı da birev tercime etti işte, bilmeyim kim. Yoq, endi tercime etmek içün adam tapmağa mümkün, amma nasıl seviyede diycem, biz o vaqıtları biz kene de Şakir ağa sağ olğanda biz onen tanış oldıq ve Beraber çalışa edik. beraber çalışa edik ve tilni, misal içün, ana tilimizni Şakir ağa ile biz ögrene edimiz o vaqıtları, til, til baylığı. Çünki biz o vaqıtları ne, biz ana tilge mekteplerni bitirmedik, ögrenmedik degendayin. Ana, evdeki nasıl addiy böyle Tilimiz evden zayıf edi. tilimizni zayıf Birinci edi. yılları tilimiz zayıf edi, elbette. Yoq, şimdi de bek uzaqqa ketmedik işte. Mına efirden ögüne biz siznen laf ettik bu aqta, yani bizim til seviyemiz, biz Özara laf etemiz, elbet, serbest laf etemiz, amma, elbette, bu başqa. Yani bizim tilimiz kerçekten de zengin, amma qayerde o zengin? Bizim bahtımız bilesiz nede? Biz teatrge kelgende esli başlı aktörlar bar edi. Eñ meraqlısı şu ki, olar özara ana tilinde laf ete ediler, qoşmay ediler. Biz qoşmasaq, çaremizni tapalmayıq. Olar qoşmay ediler. Qoşsalar da, bir zevqlı çıqa edi olar, diger tilinden qoşmaları. Bu kim Öz, mesele? Ayşe apte Ditanova, Meryem apte İbraimova, Suleyman ağa Osmanov, Ğani Murat, Suleyman ağa Ümerov. Aslı da olarnı İlyas ağa birev bahşış, onıñ zorlamay edi. tili ne qadar bay edi, Zengin edi. zengin edi. Olarğa birev zorlamay edi, olar özleri ayatta özara ana tilinde laf Tabiy ete bir edi. şey edi olar Tabiy. içün. Ana osı güzel edi. O vaqıt bizler ayttıq, ya şimdiki vaqıt alsaq, mına gençlerimiz, barmı öyle kişiler, kim yaza, meraqlana, dramaturglarımız aslında barmı? Öyle bir sual. Bar, bar. Şimdi tilşınaslar çoq endi rus. Men yardım eteyim, yoqsa özüñ ayt. Yoq, yardım Men oturam da etsin. tüşüneyim. Ekiñizge, ekiñizge Yoq, sual. men de tüşünip oturam, ne aytacaq Luiza dep. Yazıcılar bar, tilşınaslar bar, dramaturg Yoq. Bu pek ağır bir mesele. Çünki yazıcı ve dramaturg arasında o biraz farqı bar. Büyük, büyükten büyük farq. Bu, demek, sanada sanalaştırmaq içün, bu, demek, teatr özüniñ bir qanunları bar, özüniñ bir hususiyetleri bar deycem. Bu hususiyetlerni bilmek kerek. Yazıcı o, ebet, ikâyeler, eserler yazğanda o çoq A teatrge, sanağa bu eserni alaştırmaq içün onı biraz qolay Tapmaq kerek. tapmaq kerek i ğayrıdan nasıl bir qaraman rolüni, süjetni qayda çıqarması, onıñ maqsadı nasıl olması ve bunı episini közge almaq kerek ebet. Mına baqıñız, teatrniñ tarihına baqsaq, On doquzıncı asır, men şimdi Geraylar zamanını aytmayım, on doquzıncı asırnıñ başından yigirminci asırnıñ başı ocalar birinci teatrnı teşkil ettiler, Bağçasaraynıñ ocaları. Celâl Meinov deyik, o, teatrimizniñ soñ baş rejissörı oldı. Aqçoqraqlı ve diger çoq-çoq yazıcılar Neçün olar dramaturgiyanı yazıp başladılar? Çünki çoqusı aktör olıp meraqlana edi, em çalışa edi. Demek, olar birinciden ocalar ediler, tilni yahşı, aslı da til meselesi turmay edi, şimdi bizde turğandayın. Ekinciden, aktörlar ediler, pek meraqlana ediler. Dört tane teatrımız bar edi, Yalta, Bağçasaray, Aqmeçit, Kezlev. Dört teatr, devlet teatrını devlet parasını bere edi. Ve ondan da ğayrı, diger yerlerde kiçkene truppalar, meraqlanğan adam çoq edi. Gaspralı bir adiy bir insan 28 pyesa yazdı, yazdı da devlet teatrine ketirdi, eki danesini aldılar ve sanalaştırdılar. İnsanlarda aves bar edi, amma o aveslik tek sözde degil edi, olar kerçekten bir şey yapa ediler, onıñ içün o vaqıtları yazılğan pyesalar şimdi yoq o qadarlığı. Yoqtır. Ya olarnı mına canlandırmaq içün mına bu saanı asılında imkân barmı? Mına Seit Abdulla Özenbaşlınıñ Olacaqqa çare olmaz degen eñ birinci pyesası onıñ pyesası. Onı aslı teatrnıñ teoretiki dayın sayalar, em belli bir yazıcı. Quvuş köyünde bir toy olğan, kötek çıqqan. Aslı da bir adiy bir mesele, ya, biz içün eşitmekçi bilemiz. O pyesanı şimdi de bar. Şimdi de bu pyesa bar kitaphanede, kerçekten. Pyesanı birinci sefer Bağçasarayda köstergende, halq onı böyle bir red etti, qavğa çıqtı, kötek çıqtı spektakl, insanlar özüni tanıdılar. Atta tükânnı ğaliba yaqtılar, e? E, oldı aleketler. 20 yıldan soñ Qırım devlet teatrinde bu pyesanı kene Celâl Meinov sanalaştıra. Bam-başqa, halq öyle bir begendi, demek, mına, Bernard Şou ayta, Eñ ağır şey ki, teatrniñ repertuarında tek klassik eserler olsa, zemaneviy, bugünki künnen bağlı eserler olmasa, o teatr ölü teatr. Mına onıñ içün Qırımtatar devlet teatri 23-nci ve 28-nci seneleriniñ renessansı dep sayıla. O qadar eser yazıldı ki, o qadar sanalaştırdı, klassik eserlernen bir sırada zemaneviy, bugünki künni ifade etken eserler sanalaştırıla edi. Mına Elbette ki, bugünki vaqialarnı köz ögüne almasañ, seyirciler içün belki de meraqsız olacaqtır. Er vaqıt klassiklerni baqmaycasıñ da, e, doğru da. Ebet, zemaneviy repertuarda zemaneviy eser olmasa, o teatr ölü dep sayıla. Bu, bu bizim fikirimiz degil, keçken asırnıñ belli teatrşınaslarınıñ fikiri. Em bilesiz, mana siz ayttıñız, şimdi dramaturgiya yazalarım, yoqım. Aslı da pyesanıñ hususiyeti yaza insanlar. Nuzet Ümerov da yaza edi, İsa Abduraman yaza, yazğanlar bar, çoqlar. Lâkin pyesanıñ hususiyeti ğayesiniñ hususiyetinen öyle bir bağlı ki, bir yerge sen bundan ketalmazsıñ. Ğayesi, ilk evelâ ğayesi, insan sanağa kelip körgen şeyni çıqıp ketkenden soñ, añladım, añlamadım, maña ne aytmağa istediler bu esernen suallerge cevap tapmasa, bizim areketlerimiz boşuna ketti. Çünki yazmaq bu bir, dramaturgiya tarafından baqmaq bu bir ve onı aktör özü rolüni icra etse de, u da başqa bir vaziyet ola. Çünki tilni ögrenmek, asıl da ğayesini añlamaq er şey aktördan kele de, doğru da? Çoq şeynen bağlı. Mında em aktörlıq, em rejissör nasıl saña olsun, pek yahşı yazılğan pyesa, meraqlı, aktual mevzuda, amma eger rejissör, misal içün, onıñ biraz, nasıl deyim, istidatlı degil sanalaştırğan olsa ve ve aktörlar da böyle biraz olsa, soñ, ebet, seyirciler kelip baqmazlar, kelmezler. Onıñ içün eger meraqlı mevzu, meraqlı pyesa, aktual ve güzel rejissör ve istidatlı aktörlar, mına, episi bir qoşulıp kelse bir yerge, soñra, demek, mümkün güzel bir. Rejissörlarda bilesiz nasıl şaqa bar? Pyesanıñ müellifi olmasa, sözler olmasa, aktörlar olmasa, öyle bir bir muvafaqiyet qazanır edim dep bir şey olmasa, bir şey keder etmez edi. Amma siz aytqan sözler mına aktörlar aqqında. Aslı da teatr dünyağa qadimiy urumlarda doğdı da, horlardan. Andan bir insan ayırıla, oña Deklamator deyler. Oña soñda Eshil vaqtında, Safol vaqtında eki adam daa qoşula, üç adamnıñ arasında olğan munasebetleri improvizatsiya şekilde, o vaqıt dramanıñ doğğan vaqtı. Ve biz dramatik teatrniñ eñ esas qanunı, bu, elbette, edebiyat. Amma aktörlarnıñ eñ ifadeli usulı bu ses, söz, söz, söz. Diger zenaat ünerleri bar, lâkin söz ilk evelâ er şeyniñ üstünde. Söz ve ğaye. Addiy şeyler ya, amma bar yap baqayım. Belki bizge bir mektep kerek, yani. Aa, cenkten evel studiya açqan ediler. Mektep bu bir, belki bala bağçadan başlamaq kerektir, e? Bala bağçadan, doğru aytasız. Qorantadan er şey başlana. Evde laf, ocalarğa çoq şeyin qaldıramız, amma evde olmasa. Birincide qoranta. Qoranta. Qoranta, terbiyeciler, ocalar, er şey bağlı. Eger bala ana-babasından, bitahar babasından ana tilini eşitse, böyle müitte össe, soñra, demek, Bala bağçası deysiñmi, mektepte deysiñmi ya da başqa bir böyle balalar içün men böyle horandalarnı bir qaç kere rast kelgen edim ana tilde laf et. O qadar yüreğim birden göñlüm köterile ki, amma çoq yazıq böyle horandalar pek bugünde bugün pek az. Onıñ içün bizim maqsadımız ebet Olarnıñ sayısını arttırmağa. Sayısını arttırmağa. Aqılımda bilesiñmi, kene hatırlamaq isteyim. Ayşe apte, İlyas ağanı hatırladıq da, birinci men olarnen mına 88 senesi tanış olğanda, Luizaçka qızım, Ayşe apte aqılımda, teatr, teatr, teatrnı eger ğayrıdan tikletsek, Demek, halqımız da canı kirecek onıñ, demek, tilimiz yaşacaq, demek, bizim halqımız da yaşacaq. Teatr olmaq kerek er bir halqta, demek, soñ til yaşacaq, tilni canlandıracamız den. Amma o vaqıtten mına teatr da peyda oldı, çeşit oquv Yurtları açıldı, kitaplar, mecmualar, amma ana tilde laf etken insanlar arttıramayıq. Ne içündir, ne yapmalı? Aslında teatrnıñ maqsadı, til, medeniyet, elbette, er şeyni inkişaf etmek. Ağır, mesele pek ağır. Amma tilimiz pek güzel, pek bay, zengin ve biz bu aqta tek sözde degil de, misal olaraq köstermek, köstermek kerekmiz, aytıp Men köstermek kerekmiz. fırsatnen faydalanıp, pek büyük bir ricam bar. Buyurıñ. Birincide ana-babalarğa, elbette, ve bita-qarbabalarğa. Balalarıñıznen, torunlarıñıznen mıtlaqa ana tilde laf etmek kereksiñiz. Bu meseleni, bu umumen, bu bizim halqımıznıñ meseleni ve tarihımıznı közge alıp da teren añlasalar, ve men isteyim, men istemeyim tilni ögrenmege, öyle şey yoq, men borclım, mına bu şeyden, men borclım, men, eger men özüm qırımtatar, qırımlı dep saysam, eger men bugünde-bugün ana Vatanda yaşap da ana tilini bilmesem, Bu pek çirkin. Mına böyle maqsat, adamlar, eger, birincide istek olmaq kerek ve maqsat qoymaq kerekler. Eger böyle er kes tüşünip, öyle fikirge kelse, yavaş-yavaş o istegen adamğa, ana, bizden evel çıqqan adamlar ne qadar bala, bala bağçaları açıla, ne qadar kitaplar çıqarıla, ne qadar internet vastasınen şimdi eñ yufaq kiçkene balaçıqlar içün mümkün ögrenmege tilge, usullar bar. Oña tek istek kerek ve tek añlamaq kerek ve o maqsat qoymaq kerek decem. Onıñ içün ana-babalarğa ve bita-qarbabalarğa öyle bir ricam, özlerinden başlap, balalarına aşlasınlar ana tilini birinciden. Güzel bir Elbette ki, bu ricalarğa qol tutmaq kerekmiz. Men, bağışlañ, kene de aytmaq isteyim ki, çünki şimdi mına balaçıqlarnen çoq rastkelem da, odır-budır, yayınlarda. İyi, soñ bir qaç kere öyle rast kelgen edim, mektepte, episi bizim milliy mektebimiz, sınıflar, e, anda 30 baladan ziyade bizim çoqusı qırımtatar balaları. Qana, böyle-böyle rolni, mına bir-eki mına bu sözlerni aytıp olursıñmı? Başlaysıñ teşkirip baqmağa, qaysı biri aytı. Eki-üç sözüni aytıp olamaylar, vallai, bu pek acınıqlı, pek acınıqlı. Men soñ, ya nasıl şey, bu nasıl şey? Öyle olmamaq kerek, öyle olmamaq kerek. Fatma hanım, bir şey qoşacaq ediñiz. Yoq, men Luizanıñ aytqan sözlerine bütünley qoşulam. Onıñ içün men ayttım, er şey qorantadan başlay. Babulya sözü. Babulya. Anaşçka. E, babaşka ve ilâhre. Men bir kere eşittim. Yoq, siz baqıñız, bizler tarihtan 50 yıl ayrıldıq, ya, tarihta yoq edik aslı da. Bizim halqımız, bir şeyimiz yoq edi. Neçün halq saqlandı? Neçün halq ğayıp olmadı, silinmedi bir yerden? Neni saqlap keldik biz? Tilimizni? Medeniyetimiz bu yırlarımız edi, ya, başqa bir şeyimiz yoq edi, halq saqlanıp keldi bir şeysiz. Negizimiz az qaldı yoq olmağa, saqlanıp keldik, ya şimdi? İstek, istekten ğayrı başqa bir şey kerekmey. Men bilesiñ nasıl aytam, Laf etkeniñiz da yeter balalarnıñ yanında. Kerçekten. Belkim başta utanırlar, keççe laf etip başlarlar. Añlağanları yeter, birazdan soñ özleri zorlamayıp birevni laf etip başlarlar. Büyükler eñ olmadım yanlarında laf etmek kerekler, eşitmek kerek balalar. Büyüklerge bütün. Yani büyükler misal körsetmek kerekler balalarğa. Çoq, eñ azı on, on beş daqqa künde mına böyle balalarıñıznen. Soñ qoşula, qoşula, tilleri çezile, laf etip başlaylar. Özleri de duymay. Vallahi, o, er bir qorandada öyle olmaq kerek. Biz, biz ise taaciplenemiz, Vay, balaçıqlar öz arası, öz tilinde, ana tilimizde laf eteler. Bu, elbette, hucur bir şey, amma vaziyetimiz öyle. Şaşılacaq şey ya. İşte, vaqtımız, yazıq ki, yekünlendi, siznen pek meraqlı subet keçirmege. Biz añladıq ki, siz içün öyle bir brilliant adam. Em dramaturg, em rejissör, Ana em tilini mükemmel bilgen. E, yazıcı eger ana tilini mükemmel bilse, bu siz içün bir brilliant adam olacaqtır. Doğru da? Doğru. Doğru. Tapsañız, adresimizni bilesiñiz. Telefonlarımıznı Telefonlarımıznı bilesiñiz. Mıtlaq haber etiñiz. Sağ olun. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Allah razı olsun. Meraqlı subet oldı, biraz öyle. Hatırlatayıq, Luiza hanım Üseinova, Fatma hanım Asanova musafirler bulundı, Altın beşik teatrınıñ aktrisaları ediler. Sağ olsunlar güzel subet keçirgenleri içün. Ve şimdi efirimizni daa bir güzel bir levha devam etecek. E, Odır budır programması, yañı yayını. E, yañı yayınen hayırlaymız sizni. Seyir etemiz. Baqa bilemiz. Men ocağa ayttım, ev işini yapmağa yetiştirmedim, çünki meşğul edim. Ya o ne? O, eki qoydı. Oğo! O, selâm, balalar! O, selâm, Ayder! Selâm! Ya Osman qayda? Siz beraber kelecek ediñiz de. Men onı kördim, Anası ayttı ki, tort almağa ketti ve daa qaytmadı. Hım, belki coyuldı? Coyuldı! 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 Mana, ve soñ, ve soñ o tüşti, sen kördiñ? Qızlar, eşittiñizmi? Osman coyuldı. Osman coyuldı? Osman coyuldı? Osman coyuldı? Onı hırsızladılar! Eşittiñmi? Osmannı hırsızladılar! Hırsızladılar? O sabiyçik anda aşsız-suvsız otura. Eşittiñmi? Osmannı hırsızladılar, o anda aşsız-suvsız otura. Hastalanğandır. Eşittiñmi? Osmannı hırsızladılar, o hastalandı. O bir Afrika virusnen hastalandı. Osman cıyıldı. Onı hırsızladılar. Vay, endi ne olur eken? O Afrika hastalıqnen hastalandı. Bir kimseni tanımay, iç bir şey aşamay, iç bir şey añlamay. Virus. Balalar! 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 Men tort ketirdim! Beş tükânğa bardım, eñ lezetli soyunı saylamaq içün. Kettik mana, anam daa lezetli köbete pişirdi. Balalar, qayda ketesiz? Balalar! A, qulaq asma. Men çoqtan tort, köbete aşamadım. Bizge daa çoq qalır. Kontsert nomerini biz kördik. Nadir ağa, siz test aqqında hatırlatmağa istey ediñiz. Elbette ki, test aqqında, qıymetli dostlar. Testniñ suallerini siz endi baqtıñız, cevaplarıñıznı yazğandırsız. Men eminim, siziñ cevaplarıñız episi doğru olur. Poçta boyunca yollay bilesiñiz, endi yollağandırsız, çünki anda bir belli bir müddet berilgen edi. Özümizden hatırlatamız, bahşışlar olacaq. Bahşışlar, yahşı bahşışlar, e, olar ğaliplerni bekley. Bekley, qısmet olsa, Emine hanım Üsein da kirecek canlı yayınğa, tafsilâtlıca er şeyni bizge aytacaq. Biz ise devam etemiz. E, bizde nevbetteki musafirimiz ve asılında bizde bugün farqlı saalardan musafirler keldi bizim studiyamızğa. Elbette, tırıştıq. Ve bizde şimdi sportçı musafirlikke bizge keldi ve elbette biz ana tilimizge, ana tilimiz aqqında laf etsek ve sport aqqında laf etsek, elbette Rasim Memet da kim olacaq? Doğru, Rasimnen konuşayıq. Hoş keldiñiz. Mana, Buna deyler demir qollar, parmaqlar ve ilâhre. Nasıl, saba nasıl başlandı? Alla şükür, turdıq, azırlandım azçıq. Güzel. Keldik. İnşallah, tatarca laf etecemiz. Demek, bu efir onçün çağırıldı ve yapılacaq onçün. Elbette ki, öyle olacaqtır. Arzı yahşı ayttı, çünki ana tilini alsaq ve sportnı alsaq, daa kim laf etecek? Rasim Memet. Çünki evelden Rasim bizim levhalarımızda iştirak ete edi ve çoqusı insanlar arasında, sportçılar arasında aynı o, til bilgisinen ayırılıp tura edi. Doğru, doğru, biz mına laf ettik Nadir ağanen, men evel mına zamannı baqsam ve sportnen bağlı bir levha olsa, onı aynı Nadir ağa azırlaydı ve ep Rasim Memet intervyu bere edi ana tilimizde. Er zaman. Bu til degende, bu qorantada sizde bar, elbette ki, laf Qorantada etesiz. bar, ana-babadan laf ete edik, niçün deseñiz, qorantada stabil bir laf etemiz. Demek, yola ize çıqsañ, çoq qoşulmay. Demek, men tatarca laf etsem, maña rusça aytsalar, men qonuşıp olamayım o adamnı. Demek, o maña da tatarca aytsa, soñ bağlana kite, laf etip kitemiz. Elbette ki, saña eñ müimi, o kişi de biraz bilse, doğru da? 70% bilse, o da yete. Uydurmaya mümkün, demek. Elbet. A mına sportta asılında barmı mına başqa sportçılar, qaysı ana tilinde laf eteler? Qoşalar, az, az qoşalar. Demek, çevre-çet az laf etken, onıñ içün olar da qoşmay. Özara biz laf etemiz, demek. A böyle bir büyük bir yarışlar olsa, qoşmaylar. Qoşmaylar. Aha. Yahşı. Ya, Rasim, sen şimdi ana-baba, bita-qarbabalar, olar barlarmı? Yoq, qarbamlar qalmadı. Olar yoq, olar çoqtan yoq. Alla rahmet eylesin. Olar ketkeninen, yani vefat etkenlerinen sezildimi bu til müiti deñişti acı? Yoq, nu, ana-babamız laf ete, bitamlardan keçti, demek, o, qoranta içine laf etmeye kerek. Çevre-çette adam utanadır belkim laf etmeye özüniñ tilinde, öyle olmamaq kerekmi? Laf etmek, demek, avtobusda ketkende de laf etmek kerek, lüboy yerde adam, adam Utana, çoqusı utana, yaşlar utana. Biz utanmasaq, yaşlar çoq utana. Utanmamaq kerek. Mına, biz dedik, Rasim bizde sportçu, yani ayrı sportnı alsaq, armrestling deyler. Men de şunı qayd etecek edim. Qolnen küreş, yani qolnen küreş. Bu sportta sen mına Tilni nasıl qullanasıñ, Rasim? Til kerek ola, elbette ki. Biz, men bir beş-on yıl ögüne bir komanda vardı. Bir on beş bala alıp kitedim. Adı bar edimi komandanıñ? O vaqıt komandanıñ adı yoqtı. Bir Faridağa bir sudya degen bir adam var, o KPUda Oca, o deydi, acı biberleri ketirdiñ. Demek, episi öyle yaqa-yaqa küreşediler. Oları men emotsional veredim, öyle, nasıl deyim, öyle boş kelmesiñler, demek, nastroy doğru. Nastroy, yani, azırlıq. Soñ olar küreşedi, bir 70% yeñedi episini. Soñ Farid ağa deydi, ketirdiñmi acı biberleri? E, deyim, ketirdim, on adam ketirdim. Demek, olar. Ana, acı biber komandası yani, e? Tamam. Güzel, güzel. Ya, meselâ, sen dediñ, mına, büyük bir turnir, yarışlar olsa, sen talebelernen, komandanen barsañ, anda qırımtatar tilini, elbette ki, bilelermi, bilmeylermi? Nu, alayıq rus tilini, çoqusı rus tilinde laf etedir. Sen belki de bir-eki anı yardımlarnı ana tilinde aytadırsıñ. Men şunı aytarım, çoq öyle ola, talebelerime ögretem bir şey, başlay qasevet etmeye, demek start verecekte qasevet ete, qaltırap qala ya da şaşmalay bir şeyden. Soñ men tatarca aytam, qıbırdama, aşıqma dep. Tek o añlaycaq. Tek o añlaycaq, başqalar añlamay. Aşıqma, tam, bilmeyim, tam, Tez, tez küreş tam, çabuk, da, bas, da, da. Böyle sırlar, yani ana tilini bilmek, bu faydalı. Faydalı bir şey, elbette ki. Faydalı olmayıp, o adam ağnamasa, men özüm adamma, demek, bunı aytam. O ağnadı, yapacaq işini yapa çetten, men oña yardım etem, demek. Rasim ağa kerçek musafir kibi boş qolnen kelmedi studiyamızğa. Ne ketirdiñiz? Bu aletler, yani inventar. İnventar, demek, bu rezina razminka yapmaya ya da imitatsiya böyle bir, Nadir, tutsañ men körseterim. Yani idmanlarnı keçirmek içün. İdman keçirmeye. Yani azırlıq. Azırlıq, demek, etlerimizi, süyeklerimizi qızdırmaya çekmek kerek. Demek, bir yere iliştirip çekeceñ. Özüñe çekeceñ. Bir stolbamı, bir. Nadirniñ yerine yani bir terek ya da Terek bir ya da bir stolba. truba, bilmeyim, bir şey. İ çekmek kerek. Özüñe süyekleriñ qızdırsañ, demek, bir yeriñ qop. Adale, mıştsa deyler, e? Qopmaz bir yeriñ. Böyle. Doğru, İşletseñ, demek, bu tarafı, bu tarafı. Yahşı. Qızdırma Sen deysiñ rezna yani, e? Rezna, e. O rezina, e? Da, rezina. Soñ daa bir şeyler Sozaq. köremiz. Sozaq demek. Sozaq. Güzel. Daa bir şeyler bardır. Bu maqasqa oşağan bir Bu şey. maqasqa, bu, men adını yazılğan üstüne, Muraviy, bu qırmısqa degen bir trenajör. Qırmısqa. Sen özüñ adladın. Özüm adladım ve bu parmaqlar içün çalıştırasıñ. Demek, çoqça kilosını mümkün qoşmay, azca kim. Aha. Eñ azı, demek, bizler içün kelişedir, eñ çoqu Rasim içün, doğru da? Nadir, ma, sen de yapıp baq. Men körem, baqam. Plastmas değil, demir. İşte, sen bir qolnen mına, şimdi körem, mına, raqamlar, üç, dört, yani 30-40 kilo şimdi qısamız, e? Parmaqlarımıznen ne qadar yapa bilemiz, çoq yapa bilmeymiz. Bizge daa küç. Qabarğancıq, qabarğancıq. Qabarğancıq, e? Ya, Rasim, eñ çoqunı sen ne qadar kilo şimdi qısa bilesiñ mında? 90-95 kilo. Men onı ölçemedim. Demek, primer, 95 demek şunca. Yahşı. İşte bunı qaç kere yapa, oho! Nasıl küç kerek buña, Buna küç kerek. Çünki körüne, Arzı, Rasimniñ qolları demir desek yañlış olmaz. Arzı bermege kerek olmaz. Episi yaptı, Arzı da yapacaq endi. Arzınıñ eki qolu ğaliba kerek olacaq. Ayağım da kerek olacaq. Yoq, yoq, yoq. Ana, qısa bilesiñ onı. Yoq, bir eliñnen, bir eliñnen. Bu bir elnen onıñ küçü yetmezdir. Mana, yardım etemiz Arzığa. Op, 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 op. Nasıl, 200 gramm, e? Yoq, bir on kilo vardır eñ azı. Yahşı, güzel. Rasim, mına, sen demir dedik, sen demir sözüni yahşı bilesiñ, qullanasıñ. Saña da bir lağap Rasim Demir Memet qoysaq. Olar, olar. Demir desek, men işim de demirden ve hobbi de demirden bağlı. Demir desek, ömür. Şimdi nenen oğraşasıñız? Men böyle bir metal obработkasınan, demek, oğraşam evde. Yahşı. Senin er şeyin ada aletler, stanoklar, er şey Er bir şey var, e. Demek, demir, sport salonında demir, evde de demir, er bir yer demir. Demir Memet olsa, Demet Rasım olsa, keçe o. Keçe. Yahşı. Ve bunen beraber sen kene de idmanlarnı, trenirovkalarnı qaçırmaysıñ, balalarnı toplaysıñ. Yaşlar qatnay, yaşlarnıñ üstüne başlarına turam, ögretem, doğru-doğru yapsınlar dep. Demek, özleri çalışsa, ne isteseler yapalar. Men yanına olsam, öyle bir ağırlıq çoq kötermey, doğru yapalar, artlarına yürem men. Elbette ki, yahşı olur edi, eger anda ana tilini sen anda qoşmaya, qoşmaya. Lâkin anda başqa millet vekilleri de keledir, e? Kele, mende qarışıq adamlar çoq, episi bol-sal idmanlarını yapalar. Ne içün deseñiz, mende böyle razdeleniye yoq, episine bol-sal yüreler, açıq sportzal. A çoqmı kele balalar? Yigirmi-otuz adamacaq qatnay balalar. Güzel. Ve bilemiz ki, Rasim bu sportnen beraber atta güzel bir videolarnı da çıqarmaya başladıñ. Sende bir kanalıñ da bar, e, YouTubeta. Da, tamam. Qani, aytçı, nasıl kanal? Bu kanal men demir içün alıp kitem. Demek, men işlerimi çıqaram, naz işler men yapam. Bu işler... Soñki vaqıt mod oldı böyle şeylerni köstermege. Men oña çoq işanmaydım, demek. Men qoyacam, bir kimse baqmaz onı, kime kerek. Bir kimse kerek, özüm özüme işandım, baqmaycaqlar dep, 950, 900, 700 biñe varğan. Oğo! Maşallah! A bu kanalnıñ bir adı barmı? Nasıl onı tapmaq mümkün? Demek, Memet Rasim yazdım. Men onıñ oformleniyasını çoq añlamayım. Demek, böyle bir adımı yazdım, oldı işte. Endi demirciler olacaqmı ya da acı biberler olacaqmı? Yani, mına bizni şimdi seyir etken insanlar YouTubeta tapa bileler, e? Tapa bile, Memet Rasim yazsalar çıqacaq er bir şey. Ve sport da onda var, ve, demek, demir tirsekçiler, er bir şey onda var. Yahşı, güzel. Mına, bizler dedik, yarışlar, mına, yaqın vaqıtta bir yarışlarğa bara bilesizmi? Qayerge? Meni çağıralar u yan bu yana, Qırım içindeki turnirler ve böyle bir Aytılacaq kibi, uzağa varmaya şincik olmay, ne içün deseñiz, İmkân yoq, e, da, vozmojnost yani. uzağa varmayaq şincik. Nu, Qırım içinde de çoq küçlü sportçılar var, olardan küreşemiz, demek, forma coyulmay, küçlerimizi yerimizde tutamız, ne içün deseñiz, olsa bir, demek, memlekete çıqmaya, diger memlekete azır olmaq kemek. Azır, azırlıq tutmaq kerek er zaman. Kinolarğa belkim de davet etmeyler, böyle bir Çoqtan qıyafetiñ belli, bar. çoqtan belli çağırmadılar. Böyle bir kinoda çıqtıq, İllüziya straha degen. Biz böyle bir rıtsar kibi dospehlerden çoq adam, Simferopolden 25-30 adam, men olarnıñ içinde. Özümi kino içinde kördim. İlk kün qatnadıq bu kino, gece çıqardılar o kinoyı. Panin degen, o keçindi o adam, Panin degen sportçı dedim tap. Rejissör, aktör? Aktör, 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 aktör edi. Güzel bir şey o kinoda çıqmaya. Nu, saña da yaraşır öyle bir qaraman, e? Mına sen dediñ de, Dueyn Skala Conson işte. Saqallar kiygizgendiler, onı aqılıma, çoqusı saqallar, bir adam aq saqal kiygizse, Qartayğan kibi yapa, bize kiygizse, biz böyle bir pelvan, da, pelvanlar kibi körünemiz. Maşallah, güzel. Mına, genç sportçularğa neni aytmaq ister ediñ, mına, kelsinler? Çünki bizde sportnen çoq oğraşalar. Elbette ki. Gençlere, yaşlara sportnen oğraşmaq kerek. Ne içün deseñiz, bizim halq küçlü olıp ta, balalarını, demek, birinci tilden başlap, soñ sporttan oğraşmaq kerek. Demek, Qonuşmaya ara-sıra 50% olsa da, tatarca alışacaqlar laf etmeye. Soñ ekincisi sport, savlıq, ana-baba ürmet etmek, demek, nu, öyledir. Pek yahşı tevsiyeler. Elbette ki, tevsiyelerni añladıq, kördik, eşittik ve Rasimge sağ oluñız Siz de sağ oluñ, aytamız, kelgeni içün. Unutmaysız, çağırasız. Elbette ki, unutmaycağımız, sizden bekleymiz güzel bir ğalebelerini. Alla qısmet etse. Tiliñiz ep zenginleşsin, idmanlarıñız tınmasın ve daima muvafaqiyetler tileymiz. Çoq sağ oluñız. Men mına soracaq edim, Nadir ağa, siz Arsen oğluñıznen laf etesiñizmi ana tiliñizde? Elbette ki, laf etemiz, Arzı, ögretemiz, lâkin çeşit faktorlar belki de tesir ete. Nasıl, eñ birinci usullar, e, bu qorantada laf etmek, Kitaplar oqumaq ve, elbette ki, mına böyle güzel bir kanalnı, Crimean Tatarsı QTV-ni baqsañ, Beraber oturıp baqasız. E, onda bir şeylerni ögrenmek mümkün. Amma mına ögrenmek içün, tilni ögrenmek içün daa çoq usullar bar ve aynı olar aqqında şimdi biz levhanı seyir etemiz. O, meraqlıdır. Buyurıñız. Eger olsa semafor, o aqiqiy dost yolda. Qızıl yansa, toqta sen, soñra baq sağğa, solğa. Selâm aleyküm, qızlar! Ayca! Hayca! Sıra-sıra cezveler qaynayır, qaynayır, Sıra-sıra cezveler qaynayır, qaynayır, Alimeniñ qaşları oynayır, oynayır, Alimeniñ qaşları oynayır, oynayır, Oy! Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Oy! Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Olmadı, olmadı derdime bir çare. Olmadı, olmadı derdime bir çare. Doldur filcanı, içeyim bir qave. Doldur filcanı, içeyim bir qave. Hey! Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Hey! Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Sağ oluñız, cemaat. Quşaqlı qız, aman, quşaqlı qız, aman, hey. Kiraz kibi dudaqlı qız, dudaqlı qız, yanaqlı qız, yanaqlı qız. Kiraz kibi dudaqlı qız, başı telli duvaqlı qız. Artıq kelin olacaqsıñ. Vay, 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 vay. Vay, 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 vay. Artıq kelin olacaqsıñ. Kiraz kibi dudaqlı qız, başı telli duvaqlı qız. Artıq kelin olacaqsıñ, başı telli duvaqlı qız. Duvaqlı qız, aman yanaqlı qız, aman dudaqlı qız. Artıq kelin olacaqsıñ, başı telli duvaqlı qız. Hop! Degerli qız, aman degerli qız, aman hey. On parmağı ünerli qız, ünerli qız, degerli qız. Canlı yayında Ana tili, Vatan tili programması devam ette ve kene de bizde güzel bir malümatlar, musafirler olacaq. E, Arzu, kim, şen kim? muzıkalı nomeranı biz baqtıq, seyir ettik ve musafirlerimiznen tanış olayıq. Emine hanum Mustafayeva, onı a em anda, em mında köstereler. E, bu, buna deyler fantastika. Fantastika, çudo tehniki. Emine hanum ve onıñ şegirtleri, onıñ talebeleri. Filiz ansambli yani, e? Hoş keldiñiz, Hoş keldiñiz Dülber studiyamızğa. hanımlar. Davet etkeniñiz içün. Nasılsıñız? Güzelsiñizmi? Şükürler, kelip çıqtıq mına. Pek Güzel hanımlar. memnunmız. Siz Bugün de mında bugünki bulunmaq. şiarımızğa, Ana tili, Vatan tili şiarımızğa qol tutasız. Er daim, er daim. Maşallah. Aytıñız. Yani dersleriñiz mına ana tilinde keçemi, ana tilimizde keçiresiñizmi? Ve nasıl dersleriñiz asılında nasıl keçe? Elbette, ana tilimizde, çünki bütün balalar, qatnağan balalar bizge qırımtatar balaları ve aslında repertuar da bizde qırımtatar tilinde, bütün qırımtatar yırları olsun, halq ya da zemaneviy ya da bestekâr yırları, bütün halq, bütün qırımtatar tilinde ezberleymiz ve elbette, oña bağlı meşğuliyetlerni da Çeviremiz ana tilimizge ve, öyle bilesiñizmi, tırışamız er şeyni ana tilimizde, bu müitte ölen yapmaya. Sögesiz de ana tilimizde. Yoq, men oları sögmeyim. Men bir baqam, olar endi er şeyni añlaylar. Sudaqlı qızlar öyle, e, bir baqsalar. Tamam. Ya mına siz dediñiz, er şey ana tilinde. Ya bu dülber qızlarımız özleri angi mekteplerde oquylar? Siz milliy mekteplerde oquysız ya da öyle bir umumtasil? Men yoq. Yoq, siz yoq. Siz? Mikrofonğa aytasıñız E, ama. mikrofonğa. Milliy mektebine qatnı, Qatnamaysıñ, e? E. Yani er şeyni, tilnen bağlı, ana tilimiznen bağlı şeylerni ocañızdan, Emine hanımdan alasız, doğru? E, doğru. Maşallah! Em de evde, belki de, ana tilinde laf eteler, e? Qani, köteriñiz qollarıñıznı, kim evde laf ete? Ana-babalarımıznen de laf etemiz qırımtatarca, ana tilimizde. Maşallah, öyle de olsun, qardaşçıqlar da bardır, e? Güzel. Güzel. Böyle bir sual, Emine hanım, bu siziñ mektebiñizde yaşqa baqqanda, angi yaştan alasız ansamblge ve Bilmeyim. Bizde balalar kele kimerde bir üç yaşında. O, balaya bağlı elbette, çünki kimerde bir üç, üç aylıq, oy, aylıq deyim, baqıñız, üç yıllıq, men öyle edim, kerçek aytsam. Üç yıllıq balalar keleler, em de biraz endi öyle inkişaflı olğan balalar, e, olar başlaylar yırlamaya, eger güzel laf etseler, eger, nasıl aytayım, Muzıkayı güzel eşitseler, olarnı alamız, elbette, ve kerçekten de olar tez, tezce, başqalarnen de, büyüklernen de tezce bütün bizim meşğuliyetler olsun, yırlarnı ezberleyler ve kerçekten de quvanam buna. Çoq talebeleriñiz barmı? Bir 25 ya da otuzdan öyle ziyade. Aha, mezunlar degen şey barmı sizde? Da yoq, da yoq. Mına bu eñ büyükler, çünki biz altımı, yedimi yıl ansamblimizge, daa öyle balabanlar da yoq. Elbette, çoqsu var kelgen soyları endi iştirak etken ve belkim de endi öz yaşlığını vokalnen bağlamaylar ve Tasil aldılar ve başqa bir şeynen oğraşalar, amma öyle on birinci sınıfqace oları da yibermedim men öyle. Ana tilini ögrenmek içün nasıl meydançıqlarnen qullanasız? Mına, teatrge barmaqmı? Toylarda da ana tili eşitile, lâkin o, elbette ki, siyrek ola şimdi, e, Emine hanım? Rast kelemiz öyle vaqialarnen. Qızlarımıznı belki de bir yerge çıqarasız, bilmeyim, lagerlermi? Çünki bu ansambl, belki, Biz, biz çoq iştirak etemiz, mına qızlar da bileler, e, aytalar. Er daim biz mına Dingilday proyektinde iştirak etemiz. Bütün, nasıl aytayım, tedbirler olğan, qırımtatar tedbirleri olsa, biz er daim qol tutamız, iştirak etemiz. Elbette, çoq biz Ana tilimizni eşitemiz evden, ana-babamızdan. Men asılında ana tilimni ezberledim, elbette, bu ana, ana-babam ve çoqusı bu yırlardan. Çünki halq yırları, kerçekten de, onı yırlasañ, bir manasını bilmek kereksiñ. Qaydan kele bu yır, ne aqqında bu yır? Ve andan çoq sözlerni, çoq öyle, bilesiñizmi, ağır sözlerni andan ezberledik. Men aynı şunı soracaq edim, meselâ, siz mına halq yırlarını ögrenseñiz ya da ögretseñiz, añlatasıñızmı? Elbet, bu, bu eñ esası. Birinciden biz halq yırını alsaq da, Nasıl olsa da yır. Eñ birinci bu manasını ögrenmek ve sözlerini. E, men er daim, vot, qızlar ayt, kerçek de, qızlarğa er daim aytam, siz sözlerni doğru yırlamasañız, onıñ manasını seyircilerge de onı añlatmasañız, bu işimiz boş. Belkim de öyle. E, e, kerçekten de öyle. Onıñ içün qızlar da bizde tırışalar, manasını bileler. Em, bilesiñizmi, manasını bilseñ, başqaca yırlaysıñ. Çünki añlasañ, em de duyğularıñ da başqa, em de sözleriñ boş degil. Elbette ki, mına siziñ ansambliñizde adı Filiz, mında da bir mana saqlıdır, doğru da Emine? E. Çünki bala beşikten, e, beşikten bala bilse ana tilini, demek işler güzel olacaqtır. E, e, bu doğru aytasıñız. Sizde eñ sevimli yırlar barmı, mına türküler, ve nasıl? Zemaneviy ya da halq yırları çoqça begenesiz? E, aytıñ, ve ne içün begenesiz aynı mına bu türkülerni? Men ise bizim ocamız yırlarını yazğan pek begenem. Biz yırlağan yırlarnı da pek begenem. Halq yırlarını da ezberleymiz. Begenesiz ve yırlaysız demek, e? Güzel. Ya meselâ, misaller ketirip olursız mına ocañıznıñ nasıl, angi yırları? Begengen soyları bardır. Eñ sevimli yırıñız, meselâ. Mına, birinci, ekinci, episi. Eñ mına ayırılıp turğan soy barmı? Mına. Aile, ğaliba, e? Siz onı pek sevesiz, elbette. Men de Vatan yırını pek begenem. Vatan. Çünki esas mevzusı Vatan, bu Vatan yırında. Yahşı, güzel. Belki de endi mikrofonlar alınğan soñ yırlap da berecesiñiz bizge. E. Olurmı? Yırlarıq, elbet. Keliñiz beraberlikte seyircilerimizge Halen tübünde halq yırını bağışlayıq. Onı er kes bile ve er kes de qoşulsın. Qoşula bileler, mıtlaqa. Qaleniñ tübünde men taş olaydım, Qaleniñ tübünde men taş olaydım, Geline geçine yoldaş olaydım, Geline geçine yoldaş olaydım. Qaleniñ qalege şahin uçurdım, Qaleniñ qalege şahin uçurdım, Ah ile, vah ile ömrüm geçirdim, Ah ile, vah ile ömrüm geçirdim. Maşallah, aferin, balğışlar Çoq sağ oluñız, siziñ içün. ne qında bu yer? Öyle çıñlar, maneler kibi, onıñ, elbette, manası, bilesiñizmi, er, er bir adam öz içinden o manasını, nasıl aytayım, añlay. Anda öyle bir mevzu yoqtır, bir, bir dane mevzu. Anda çıñlar, maneler kibi öyle çoq mevzular var, açıla. Ah ile, vah ile, ömrüm keçirdim, işte. Öyle. Yahşı bir yır. Mına siziñ taqımıñızda, ansambliñizde qayerlerge davet eteler, qayerlerge barasız, bir paylaşıñız. Biz şimdi tek Qırımda çıqışta bulunamız, eñ esası. Ve, elbette, bu proyektler olğanlar, bütün, bütün proyektlerde iştirak etemiz, kontsertlerde iştirak etemiz. Öyle bir isteymiz, elbette, endi diger memleketlerge de qoşulmaq, anda da öz nasıl aytayım, öz balalar, qırımtatar halqını birinciden tanıttırmaq, qırımtatar halq yırlarını da tanıttırmaq ve balalarğa da köstermek, nasıl da bizde, nasıl seviyede var adamlar, nasıl seviyede var icat yolları, öyle. Onıñ içün, elbette, bizim arzumız, arzularımız çoq ve inşallah, men bellesem, olar da kerçekleşir. Ya qızlarımız nasıl tüşüne, nasıl arzuları bardır? Büyük-büyük bir sanalarğa barıp, iştirak etip, Aslında ömrüñizni sananen bağlamağa isteysiñizmi? Evet. Ya, mına, körmeysiñizmi, e, aytıñız. Kene de ekonomist olacaqlar, daa bir kimse olurlar. Ya da diger, diger zenaatnı da menesemege isteysiz, mına, artistten ğayrı. Ekim, bilmeyim, Cemile, sen kim olmağa isteysiñ? Mikrofonğa ayt. Men daa qarar almadım. Em yırlamağa begenem, em de oqumağa, çalışmağa, nu, begenem. Maşallah, daa tüşünesiñ. Olarnıñ da vaqtı bar. Olar daa altıncı, yedinci sınıfta, onıñ içün de vaqıtları da. Emine hanım misaline köre, mına Emine hanım qaç yaştan endi başlap, endi seçmege kerek, siziñ misaliñizni alsaq. Mına şimdi da, şimdi laf ettik qızlarnen anda. Men deyim, on birinci sınıfta Men daa istedim ekonomist olmaya. Nasıl, o, TNUda vneşniy ekonomika bar edi bir fakultet. Bütün bizim sınıfımız anda istedi kitmeye. Men de işte ayırılmayım dep cemaattan anda istedim kitmeye. Elbette, azırlana edim. Babam ayttı, kerek olsa, Yardım eterik, qol tutarıq, ne kerek, amma Emine dey, men işte qasevetlenem, eger yarın ya da öbürs kün sen birinci, ekinci kursnı bitirseñ, aytırsıñ, babam, ne men mında yapam aslında, bu menim iç te degil. Onıñ içün o, öyle bilesiñizmi, isse qoştı menim icat yoluma ve men Bu sözlerni eşitip, añladım özüm içün, çünki men de şübelene edim, elbette, ve öz qararım, ölem qararıma geldim, icat yolunı seçtim. Bu duyğu yürekte ne vaqıt aydın olacaq, yani onıñ yaşına baqmay, bir qısmet yani degende, doğru da. Kimerde bir adamlar universitetni bitirip, Ondan soñ añlaylar, yoq, bu menim degil. Doğru. İşte, sağ olsun babam, sağ olsun anam, olar maña yardım ettiler ve men öz yerimni, men bilesem, taptım bu Ve ayrıca teşekkürler bildirmege kerek bizim balalarımıznıñ da ana-babalarına, qol tutalar. Olar olmasaydı, mında bu balaçıqlar iştirak etmez ediler. Ayrı bir mennen teşekkürler, çünki ana-babalar olmasa ve olar öyle er daim, men telefon açsam, bir şey kerek olsa, olar er daim yanımızda, er daim ne kerek, alıp ketmek, ketirmek, ya da repetitsiya, ya da probalar, ne olsa olsun, kostümler, er daim qol tutalar ve men bilesem, olarıñ yardımı olmasa, Biz balalarnen o qadar, bilmeyim, inkişaf etmez edik, çünki. Kostümler mına mahsus tikildi, e, ğaliba? E, tek bugünki. Maşallah! Güzel, güzel. Men bellesem, ana-babalarımıznıñ rolü mında pek ölen, bilesiñizmi, balaban. Elbette, pek büyük. Emine hanım, baqıñız, Filiz degende bizler köz ögümizge neni ketiremiz? Tek bir bina, e, bir ansambl. Başqa bir rayonlar, regionlarğa öyle bir açılmaq niyeti barmı sizde? Aslında Filiz bizde bir inkişaf studiyası öyle. Tek vokal degil. Bizde em mektepke azırlanuv, em de ressam, em de çoq-çoq-çoq öyle bilesiñizmi neler var. Yönelişler yani. E, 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 çoq tögerekler var. Em de kiçkene balalarnen eki Yaşlıq balalarnen de dersler var, logopednen, defektolog, er şeyni, öyle bir inkişaf studiyası bizde. Bu Borçoqraq rayonında, e? Yoq, bu yedinci gorbolnitsa, Fontan işte, anda Oskar, Oskar nesi var, anda da şey, şimdi men er daim adamlarğa aytqanda deyim, şeker yanında. Onıñ içün. Doğru, lokatsiya bu pek müimdir. Bu da yahşı, yani qırımtatar. Er şey yanımızda. E, men pek begenem bu qasabayı, çünki bütün qırımtatarlar ve güzel öyle müitte biz. Er şey bar, restoran da bar, inkişaf merkezi de bar, mektep de bar, Er şey bar, er şey yanımızda. Ve öyle inkişaf studiyamız var, tek anda degil, ve daa Maryino Kurtsı tarafında da var. Maşallah, öyle de biraz reklama oldı. Demek ki, Emine hanım. Reklamasız şimdiki vaqıtta nasıl, onsuz olmay da. Gerek edi bir telefon da almaya, men tabi. Bizim efirimiz onıñ içün yapıla, insanlar bilsin dep, qullansınlar dep, çünki bu Kelsinler, episi er daim faydalı bir qapılarımız şeyler. açıq ve yardımımız kerek olsa, biz er daim göñüllerimiz açıq, yardım eterik. İşte, subetimizniñ soñunda qızlarımız belki de daa bir şey yırlaycaqmı ya da. Ya da tileklerimiz belki Tilekler olacaq. bardır, e. Qızlar, utanmañız, qani. Nasıl tilekleriniz, belkim seyircilerge, E. belkim. Dostlarıñız selâm aytmaya mümkün. Ana-babaya. Qana, kameralarğa baqıp ayta bilesiz. E. Utanmañ, buyurıñ. Men bellesem, eñ esası bu, ana tuvğan tilini bilmege ve ögrenmege, sevmege, ana-babanınen laf etmege ve öz dostlarınen da aslı da laf etmege, qonuşmağa qırımtatar tilimizde ve başqa bir adamlarğa da bizim medeniyetimizni ve nu, köstermek onı. Maşallah, Pek güzel, doğru. Zera, sen de ayt bir şeyler. İsteseñ yırla. Aytmağa sözler tabalmasañ. Nu, Feride aytqan kibi, eñ esası ana tilimizni unutmamaq, Maşallah. qorantanen evde laf etmege ana tilimizde. Qardaşlarımıznı ögretmek, elbette. Yırlarımıznı Mektepte de yırlamağa. laf etmege, Doğru. dostlarnen kim bile laf etmege, selâmlaşmaq. Ve inkişaf etmek. E, bu ep şeylerni bizler becersek, problem olmaycaq, qızlar, bunı añlañız. Doğru da. Biz de medeniyet taraftan, elbette, isse qoşmaq kerekmiz, çünki ana tilimiz tek, bilesiñizmi, filologlar degil de, ya da bir mektep olsun, ne de olsa, medeniyet tarafından da öyle, nasıl aytayım, bizim milletimizge öyle saçılsa, Örnek olaraq öyle köstersemiz, elbette, belkim de balalar men kibi öz vaqtında ana tilimizni yırlardan ya da öyle derslerde oturıp, eşitip, onı ezberleycekler. Belkim de o taraftan da güzel pek olur ana tilimizniñ inkişafı ve inşalla er kes bilecek. Çünki men ana olaraq, bilesiñizmi, çoq Öyle problemnen rast keldim. Bizim kiçkene balamız şimdi em bala bağçasına vara ve, elbette, yazıq ki, amma çoqusı balalar ana tilinde laf etmey. Ve biz evde er daim tek ana tilimizde laf etemiz balalarnen ve olar rusça laf etse, biz aytamız, yasaq, bizde olmaz öyle şey. Ve amma Kene de qonuşsalar, bizim, bizim balalarımıznen de qonuşsalar, elbette, kene de başqa tillerni de ögreneler. Ve belkim de bu güzel, bilsinler, añlasınlar, amma öz tilini birinciden bilmek kerekler ve unutmamaq kerekler. Ve biz bu tarafından pek çoq çalışamız, em de aqayımnen. Ve, elbette, men isteyim, çoqça bizim balalarımıznı öyle inkişaf studiyalara qatnasınlar, bizim bütün ana tilimizni bilsinler ve evlerinde ana-babanen, qartana, qartbabalarnen, eñ esası, çünki çoqtan, bilesiñizmi, öyle şeyler bar, qartana, qartbaba rusça laf eteler. Ve onı men pek ister edim, olar laf etseler, inşallah, tilimiz coyulmaz ve biz onı inkişaf etermiz ve bütün dünyağa tanıtırmız, inşallah, öyle pek eminim. İster edik tek sözde degil de, amelde bu episi şeyler olsun. Emine, çoq sağ ol kelgen içün. Emine Mustafayeva ve Filis ansambli qoşuldı bizim efirimizge. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Elbette ki, Arzı, ve unutma, meraqlı subetnen subet yapamız ve laf etmeknen beraber menim daa rolüm güzel bir bahşışlarnı taqdim etmek, onıñ içün qızlarımıznı çette qaldırmayıq. Mına, saqlı tura, mahsus azırlandıq ve şimdi berecekmiz. Kene de bizim taqımımız adından arzu aytır, e, mına, güzel qızlarğa. Sağ oluñız, Production studiyası ve Dingilday kanalı. Buyurıñız. Sağ oluñız kelgeniñiz içün. Siz de sağ oluñız. Sağ oluñız qoşulğanıñız içün. Bizim efirimiz ise devam ete ve asılında bizde premyera, yañı bir bala programması. E. Şimdi özüñiz baqarsıñız ne aqqında, demek, söz yürsetilecek. Buyurıñız. Cici! Selâm! Meraba! Men Adile. Menim adım Yusuf. Biz meraqlı oyuncaqlarnı kösterecemiz. Kimni bugün oyuncaqlarnı baqacamız? Bilmeyim. Menim. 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 Kel ısparılaşayıq. Bir, eki, üç. Bir, eki, üç. Yes! Kelecek sefer menim oyuncaqlarımnı baqacamız. Baqarıq. Menim. Menim. Vau! Baq, zürafe! Baq, tavşan! Baq, alma! Baq, köpek! Taşçı, Yusuf, taşçı! Ne anda bar? Bir. Onda da yoqtır. Bir aça. Baq. Kördiñ? Endi. Vau! Bir. Ne anda bar? Bu raqamlar. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, doquz, On! Vau! Qoy, Adile. Vau! Baqarıq anda ne bar? Men bunı açam. Men bunı alarım. Men bunı alarım. A men bunı. Men balıqlarnı açacam. Pitsa! Yusuf, aşacañ? Lezzetli. Bu. Ne? Sen anda aytasıñ. Celiyak. Bu keks. Baq, Adile, mında balıqlar bar. O kerekmey onı aşamaya. Baq, ne mında bar. Bu alma. Mında alma bar. Baq, Adile, mında qarpuz. Baq, Yusuf, bu pitaya. Adile, bu ne? Bu, nasıl bileysiñ? Armut. Bu celek. Mında, baq, bu pirojnoye. Bu dondurma. Mına, baq, Adile, mında qartof fri. Bu burger. Portaqal, Adile. Bu sığır. O lezetli süt bere. Seniñ sığır hastalandı. Bu yardım maşinası. Yardım maşinası. Viu-viu. Baq, bu tavşan. Anda tavşan. Arslan, baq, Adile. Maymun, he-he. Horaz bizni saba uyatıra. Kukareku! Fil. Baq, Adile, baqa. A mında baqa bar? E. Yoqtır. Mına. Anda. E, mına. Mında baqa. Köpek! Baq, zürafe! Adile. Papi! Baq, Adile, panda! Mına panda. A tilki mında yoqtır. Bar, mına tilki. Politsiya, Adile. Baq, Adile, yanğıncı. Baq, Çoqça kim laf ete? Anam, babam. Laf etemiz yarıya. 100% tügü, yarıya, no tırışamız. Men oğlan qardaşımnen laf etem. Yaşlar da tırışa, no o qadarlıq tügü. Так вот получилось, что бабушки, дедушки разговаривали тоже на русском. Ну и получается, мы в семье тоже в основном на русском разговаривали. Иногда. А кто разговаривает на крымско-татарском? Хатынашка, анашка. А почему ты не говоришь? Не знаю. Azçıq. Совсем azçıq. Ya ne sebepten? Bilmeyim. Kim çoqça laf ete aileñizde? Anam. Как бы понимаю, но не разговариваю. 100% tırışam er vaqıt özümiz tilde laf etmege. Yolda birev tanış-biliş rast kelse de, men tatarca başlayım, birinci sefer, o rusça qaytara. Ekinci kere tatarca başlayım, soñ rusça qaytara. Soñ baqam, o zorlanğanı içün soñ rusça çevirem. A başqa tek özümizniñ tilimizde laf etme. Balalar da añlaylar, no men laf etem olarnen tatarca, olar mennen bir-birine rusça qonuşsalar da, mennen bileler tatarca qonuşalar. İşte, qıymetli dostlar, siz körgeniñiz kibi, mına böyle bir sorav oldı ve Arzı, sen de sezdiñ, e, cevaplar farqlı. Farqlı, e, vaziyetimizni köstere, yani. Şimdiki zemaneviy vaziyetimizni, alımıznı köstere. İster edik, elbette ki, cevaplar bam-başqa olsa. Bu tek istekler, arzulardır. İnşallah, qol tutamız, öyle de olacaq, qısmet olsa. Devam etemiz güzel musafirlernen subetlerimizni keçirmege ve nevbetteki musafirimiz Esma hanım Ablâmitova bizge keldi. Gasprinskiy adına Milliy kütüphanemizniñ hadimi. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ ol, Esma. Nasılsıñ? Yahşı, sağ oluñız. Nasıl keyfnen keldiñiz bugün? Yahşı keyfnen keldim. Epimizge bu Ana tili bayramı epimizge hayırlı olsun ve er kes ana tilimizde mıtlaqa laf etsin. Amin, inşallah. Kütüphanede nasıl işler? Adamlar çoq kelemi, yoqmı? Asılında mına Kitaphane aqqında aytıñ biraz. Kitaphanege çoq insanlar elbette keleler, oquvcılar, em de esli başlı insanlar keleler, çeşit türlü edebiyatnı özüne, olarnı meraqlandırğan edebiyatnı almağa, çeşit kitaplarnı, ondan da ğayrı çeşit aliy oquv yurtlarından Studentler, mektepten talebeler keleler, bazıları kurs işini, bazıları diplom işlerini yazmağa. Bazıları serbest oqumaq içün bir şeyler. Elbette, seçip alalar ve çoqça keleler. Çoqça. Men hatırladım, özümiz student olğanda Gasprinskiy adına kitaphanemizge çoq bara edik. Aftada iç olmadım bir eki-üç kere mıtlaqqa qapını qaqa edik, aqlımda. Belki de anda da şimdi çoq şeyler deñişkendir, hadimler de, bu hadimler çoqusı da yerindedir. E, hadimler de, yañı hadimler keldiler ve kitaplarnı alğanda, elbette, kitaplar, yañı kitaplar kün-künden bizge çoqça keleler. Raflarımız zenginleşe, keñleşe bu yañı kitaplarnen. Tek qırımtatar tilinde degil de, kitaplarımız, edebiyatımız rus tilinde de, diger tillerde de pek çoq edebiyat neşirlerimiz, mecmualarımız. Onıñ içün er kes kitaphanemizge kelsin. Esma hanım, mına, çünki şimdi, şimdiki vaziyetni, şimdiki vaqıtnı alsaq, mına internetniñ rolü Kitaphaneniñ rolüni azçaraq azlaştırdı, bilgi almaqla ğayrı, e, doğru da? Yoq. Yoq. Kitaphanede olğan malümat bu kitap. İnternette tapamazsıñ. Tapamazsıñ. İç bir vaqıt bu. Çünki bu milliy kitaphane, e? Milliy kitaphane, em de kitaplarda olğan bu tolu malümatlarnı tek kitaphanede almağa mümkün. İnternette bu teren böyle manalı mündericeli malümatlar yoqtır. Bu, baqasıñ, köresiñ, baqıñız, belki de, a mına, çeşit saifelerge internette kirseñ, anı elektron kitap deymiz, e? Bir şeyler bar anda, çoq şeyler bar. Amma çoq degil. Lâkin bizim kitaphanemizge kelgende, mına, elektron kitap degende, sen çoq şey tapamazsıñ. Bu. Mahsus yapılamı, kitaphanege kelsinler dep, ya da imkân yoqmı bu şeylerni internetke yerleştirmege? Bizde elektron bazamız bar, elektron şeklinde endi keçtik biz de. Onıñ içün endi internette mülkün faydalanmağa bu elektron kitaplarnen Saytımızğa kirgeninen, soñ kitaphanege kelgende çeşit metbaalarnı bu elektron şeklinde tapmaq mümkün. Ayrı kitaplarnı bütünley köçürmege? Ebet, e, e, em de mevzunı yazasıñ, ya da müellifni yazasıñ, tolu malümat bu aqta çıqa. Şimdi bu, böyle yañılıqlar bar kitaphanede. Amma kitaphanege kelmek kerek başta, e? Mına kitaphaneñizde unikal kitaplar barmı, yani qıymetli kitaplar? Qıymetli kitaplar bar. Bu cenkten evel qalğan kitaplar, 44-nci senesine ce neşir etilgen kitaplar. Ondan da ğayrı Lenin bayrağı gazetasınıñ tolu kollektsiyası bar, Emel jurnalınıñ tolu kollektsiyası bar. Ondan da ğayrı, Alem-i Nisvan, Vatan hadimi böyle mecmualarnıñ da kollektsiyaları bar. Başqa yerde onı tapalmazsıñ. E, e. Qadıasker kitaplarınıñ 61 tomnıñ fotokopiyaları da bar. Umumen alğanda, kitaphanemizde 61 biñden ziyade kitap bar. Maşallah. Bu episi bu binaçı sığamı? Ya da başqa bir bina bardırmı? Sığa, e. Olarnıñ arasında 16 biñden ziyade tek qırımtatar tilinde edebiyat. Mına siz dediñiz ki, yıl yıldan arta yañı kitaplarnıñ sayısı, yani ana tilimizde kitaplar çıqa. Elbette, ana tilimizde çıqa, em de mektepler içün, em de balalar içün şimdi pek yahşı yañı kitaplar balalar içün keldi, böyle. Ya eskiden mına qalğan kitaplarnı saqlamaq içün, çünki olar er kün, er yıl ipranalar yani, bu yönelişte nasıl işler alıp barıla mına? Saqlamaq içün. Bu yönelişte bizim arhiv bölügimiz çalışa, elyazma, arhiv, malümatlar bölügi ve anda episi şaraitler, bu kitaplarnı saqlap, saqlamaq içün episi şaraitler yaratıldı. Yani onıñ bir kopiyası çıqarılırdır, yani originali qala, bir kimse tiymey onı? E, ondan da ğayrı faksimil böyle kitaplarnı, şimdi ğayrıdan, bu cenkten evel eski kitaplarnı ğayrıdan Neşir etemiz bu faksimil kitapları. Onıñ içün bu kitaplarğa yañı ömür berile, yañı ayat. Ya barmı öyle insanlar, mına, meselâ, sürgünlikte yaşağan kişilerimiz, cenkten evel cenkniñ şaatları olsun, olarnıñ arhivlerinde mına eskiden qalğan kitaplar olsa, olar ketirelermi, siziñ arhiviñizge bağışlaylarmı bu Elbette, bu, bu afta bizde kitaphanemizge kitaplarnı bağışlav künü olıp keçti ve pek çoq insanlar keldiler. Bazıları evden ketirdiler kitaplarnı, bazıları Yıldız jurnalınıñ mecmualarını, çeşit nomerlarını, Bazıları öz eñ sevgen kitapnı da kitaphanemizge ketirdiler ve özlerine böyle bizge kerek olsa bu kitapnı biz qaytıp alarmız ve kene de kitaphanege ketirermiz. Meselâ, sizde öyle şey olamı, yoqmı, bilmeyim, soramaya ister edim. Mına, kütüphaneniñ emiyetini kötermek içün, oquyıcılarnıñ diqqatını celp etmek içün, belki de bir Konkurslar, eñ güzel oquyıcı, eñ çoq kelgen oquyıcı, bilmeyim, bir nominatsiyamı, öyle şey baqılmay? Belki de olacaq, çalışamız bu aqta. Amma bizde kitaphanemizde er kün çeşit tedbirler keçirile ve bu tedbirlerniñ keçirüvinde pek çoq oquyıcılar keleler, musafirler keleler, yañı kitaplarnen tanış olalar. Onıñ içün kitaphane seviyesi arta. Tedbirlerni kerçekten de çoq keçiresiz, tedbirler. Mına mevzuları nasıl? Demek. Nege bağışlana bu tedbirler? Çeşit tedbirler, yazıcılarnıñ doğğan künlerine olsun bağışlanğan tedbirler, ya da bir de bir aynı bayramlarğa olsun, aynı ayrı künge bağışlanğan tedbirler keçirile. Özümiz tedbirlerni azırlaymız, tedbirlerge bağışlap kitap sergini teşkil etemiz, azırlaymız bu aqta. Onıñ içün. Ya Halqara ana tili kününe bağışla bir şeyler. Olacaq, kelecek afta keliñiz bizge kitaphanemizde olacaq çeşit türlü tedbirler, ana tiline kününe bağışlanğan. Yarından başlap endi, ondan da ğayrı tek kitaphanege de degil de, biz mekteplerge yol alamız, anda tedbirlerimizni keçiremiz, mekteplerde talebelernen, ocalarnen, olar bizge kelerler, biz olarğa baramız, onıñ içün böyle. Başqa şeerlerde mına kitaphanelernen siz bağ tutasıñız, e? Elbette, bağ tutamız. Olar bizge çoqça keleler. Bir de bir seminarlar ötkerile. Tedbirler de olarnen beraberlikte keçiremiz. Ya Gasprinskiy adına kitap hanesine oşağan bir diger kitaphane Qırımda barmı ya da bu yekânedir, e? Yekâne, bu dünyada yekâne milliy qırımtatar kitaphanesi. İsmail Gasprinskiy adına qırımtatar kitaphanemiz. Maşallah, güzel, maşallah. İşte, seyircilerimizge neni aytmağa Oquyıcılarımızğa, Oquyıcılarımızğa. Em de oquyıcılarımızğa, em de seyircilerge aytmaq isteyim, ana tilinde laf etmek kerekmiz. Çünki eñ güzel tilimiz bar. Onı, bu tilimizde laf etip de, Onı ilerilemek kerekmiz. Kitaphanemizge keliñiz, mıtlaqa çeşit meraqlı kitaplarnen tanış oluñız ve tedbir, çeşit tedbirlerimizge qoşuluñız. Demek, kelecek afta Ana tili kününe bağışlanğan bir çoq tedbirimiz keçecek. Jurnalistlerimizge aytmağa kerek, mıtlaqa kelirler ve güzel bir levha yaparlar. Siziñ jurnalistleriñiz çoqça bizge keleler, çoq sağ olsunlar. Sağ oluñız, qabul etkeniñiz içün, maşallah. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, qoşulğanıñız içün efirimizge. Bizim efirimiz ise devam ete ve daa bir populâr skeçlerden biri, şimdi onı seyir etecekmiz. Ya skeçlerniñ angisi populâr degildir, e, Arzı? Ebet, ebet, doğru aytasıñız. İşte, qıymetli dostlar, baqamız. Samozahvat Production taqdim ete. Kün şerifler, madmazel, qayda yol alasız, ya? Qaç yolumdan. Yoq. Qaç yolumdan! Çantañız ağır degilmi? Belki bir yardım Yoq, eteyim, a? tiyme. Ya ne? Ber dedim, tiyme. Ya ne olacaq? Men şimdi qıçırarım. Sen qıçır, kim seni bu yerde eşiter, a? Meni şimdi kelip supergeroy Halk qutarır. A? Kim? Halk! Halk! Kimse kelmez bu yerge. Halk! Halk! O kerçek bar eken! Madmuazel! Balariki, başlaymız! Uşol! Hayırlı aqşamlar olsun, sayğılı teleseyirciler! Bugün, 2057 senesi mart üç künü, Qırım telekanalında yañı leyha. Bizim programmamıznıñ adı Ana tili ve biz tuvğan tilimizni, ana tilimizni harap bir aldan, acınıqlı aldan qurtarmağa tırışacamız. Ve bugünki programmamıznıñ musafiri, 40 yıl evel Qırım müendislik pedagogika universitetini bitirgen ürmetli tilşınas, ilimler doktorı, ürmetli Mikail Memetov. Hoş sefağa keldiñiz! Selâmçiki sizge! Aleyküm selâm. Söz sırası, Mihail bey qırımtatar tilini eñ güzel bilgenlerden birisidir. İşte, Mihail bey, bugün halqımız ğaflet yuqusında bulunmaqta, til kerekmey deyler, tilni ögrenmeyler. Siz alim olaraq nasıl iş alıp barasıñız halqnıñ fikirini deñiştirmek içün? Ayda, yahşı. Yahşı sual, vopros. Konkretnıy, po suşestvu. Mına, ya konkretno, kak odin çelovek, pişem maqale, uçastvuyem razliçnogo roda mejdunarodnıy konferentsiyalarda, pobıvali na simpoziumah, posvyaşçennıh tilimizge. Mına, problem bar. Elbette, ocam, problem bar ve añladım fikiriñizni. Ekinci sual, ya bu problemniñ eñ büyük tamırı, esas tamırı nede, siziñ fikiriñizce? Tamır, koren, deysiz. Mına, başta-baş v qorante doljen bıt atmosfera vot eta, qırımtatar tili atmosfera. Samoye vajnoye, znat i pomnit, çto ana tili ne on, ne oni, a ana tili, eto babuşkin yazık. Bunı pomnit kerekmiz biz. Ocam, elbette, añlayım. Ve, bağışlarsız, bu kerek olmadı. Üçünci, soñki bir sualimiz sizge bar. Bir daqqa. Şimdi, e, şimdi, ocam. Seran. Edik, mında bir problema çıqtı. Tilni bilgen insan yaramay oldı. Aha. Özüñ vıkrüçivtsa et. Özüm? Aha. Bizler devam etemiz i vot siz güzel slova, vı vsё vot eto horoşo skazali, kak budto bı daje mısli naşih uçenıh, alimler, da? Vot vı ih pıtalis skazat je, da? No, ya ponyal, k çemu vı vedöte. Demek, baq, vot Tı ponyal, añladıñ, eto horoşo, eto bolşoy plüs, nado er kes, ştob ponimal, každıy i. Bu skeçke endi klassika demege mümkün. Ne qadar baqsañ, o qadar da külünçlidir. Em külünçli, em acınıqlı alımıznı köstere asılında. Eh, aytma, aytma, Arzı. İşte, Yayınımıznıñ soñuna kelemiz yavaş-yavaş. Yavaş-yavaş yekünleymiz. Güzel bir neticelerni şimdi ilân etecekmiz. Qısmet olsa. Test keçirdik ve testni bir çoq insanlar yazğandır ve tafsilâtlı malümatnı bilmek içün studiyamızğa kene de Emine hanım Üseinni davet ettik. Testniñ teşkilâtçısı, işte akemi, qadısı, nasıl aytmağa bilmeyim, er şeyni bilgen insan. Demek, qaç adam qoşuldı ve mına bu aqta. Qana, buyurın. Evet, 30 iştirakçısı oldı bu yarışnıñ. 30 kişi iştirak etti. Keçken yılğa baqqanda çoqçaraq. Bu sene çoqçaraq ya da keçken sene? Bu sene çoqçaraq. Çoqçaraq. Allağa şükürler olsun. Allağa şükür. Amma keçken yılğa baqsaq eger bizde anda birinci yerli qazanğanlar bütün suallerge doğru cevap berdiler. Amma bu sefer biraz incelikleri bar edi ve kimse doğru cevap 100% bermedi. Çünki anda incelikler bar edi, eki variantnı yazmaq kerek edi. Onıñ içün, misal içün, Böyle vazife edi, sözlerde hata olğan sözlerni belgeleñiz. Tek bir dane variantını yazdılar. Ya da Bekir Çoban-zadeniñ şiirlerini belgileñiz, tek bir variantını yazdılar. Soñ İdris Asaniniñ şiirinde nasıl sözler yazılğan edi, tek bir variant seçtiler. Yani böyle incelikler bar edi ve men belesem, mına birinci yerni ya da üçünci yerden başlayıq. Üçünci yerden başlayıq. Üçünci yerden. Eñ tatlısı soñunda qalsın, de. Üçünci yerni bizde qazanğan Dilâra Osmanova. Dilâra Osmanova. Dilâra Osmanova. Bellimi qaydan? Yoq, belli degil, olar poçtadan yolladılar, tek adları bar edi. Bizni şimdi seyir. seyir etse, Dilâra hanum, demek, üçünci yerni qazandı. Elbette ki, Hayırlı biz onı olsun. hayırlaymız ve Ve evelden onıñ, e, aytqanımız ediye. kibi, güzel bir ediyesi endi soframızda tura ve şimdi onı köteremiz. Mına böyle bir fener deycegim, e? Fener, ışıq, e. Milliy usulda yapılğan bir şey, onen qullana bilesiñiz, Dilâra hanım. Baqıñız, onıñ bir adı barmı, Arzı? Adı Aqlıñda bilmeyim, mı? amma müellifi bar, Lazer Baht, doğrumı? Lazer Baht studiyası. Mına, böyle Çoq sağ istidatlı olsun. insanlar böyle güzel, meraqlı şeylerni yapalar, işte, mına. Siziñ odañıznı da yaraştırır, Bu şeynen qısmet işte olsa. rozetkaya tıqasız ve qısmet olsa bir şeyler anda endi ışıqlanacaq, qısmet olsa. E? Mına, bahşış hayırlı olsun, Dilâra hanım. İşte, aytmağa isteyim, er bir bahşışnı ğalipler bizge kelip, yani Qara deñiz studiyasınıñ adresi, Aqmescit şeeri, Greçeskaya 7 soqağı ğaliba, aqlımda olsa. Greçeskaya soqağı 7, mında kelip siz bir qave içip, öz ediyelerini ala bilesiñiz. Elbette ki, bağlanmaq içün telefonımıznı Siz bilersiz, mına bir qaç kere ekranlarımızdan da köre bilesiz. Qısmet olsa, biznen bağlanıñız, öz telefonıñıznı qaldırıñız, siznen jurnalistlerimiz bağlanırlar. İşte bu Devam etemiz. Bu üçünci yer üçünci edi. yer, e. Bu üçünci yer. Güzel. Ekinci yer, pek faal iştirak etken bir iştirakçımız bar. Em diktant keçirgen senelerde iştirak etti, Em test keçken yılda yazğan edi o, em bu yıl, amma keçken yıl ğaliba yer almadı, bilmeyim, şimdi hatırlamayım, amma bu yıl ekinci yerni qazandı Eskender Tarhan. Eskender ağa Maşallah, Tarhannı Eskender tanıymız. oca, demek. Eskender oca. Hayırlı Qoşuldı bizim olsun. testimizge. Elbette ki, faal bizim vatandaşımız, er bir leyhalarımızğa qoşula, bu sefer de qoşuldı ve ekinci yerni qazandı. Ekinci yerni. Emine oca, ekinci yer içün ne olacaq? Nasıl bahşış? Mına. Nuri Yakupovnıñ reproduktsiyası. Bu acayip resim, e. Oña yetip olamayım, belki de bizim, belki de köstere kamerağa ya da mına, yoq, köstereler endi mına operatorlarımız nasıl dülber resim. Müellifi? Nuri Yakubov. Bu Nuri Eski Yakubov. Qırım manzarası, doğrumı? Eski Qırım manzarası. İşte, men belesem, bu acayip resim Eskender ağamıznıñ evinde ayrı bir yerde asılı turar, ayrı bir yerni alır. Hayırlı olsun, Eskender ağa, ekinci yerni aldıñız. Biznen bağlanmağa unutmañız. Evet. Ve? Ve birinci yerni bizde Zore Nejmetdinova degen bir a. Zore Qadını. Nejmedinova. Qadın? Belki, Qadın. nu qadındır. Qadın, e, Zore qadın. olsa. E, Zore soracaq, hanım. esli başlımı? Zore hanım. O belli degil, amma Zore hanım birinci Zore yerni hanım qazandı. birinci yerni qazandı ve eñ e, baş bahşış yanımda tura. Mına güzel bir tabaq, qıymetli dostlar, baqıñız, milliy üslüpte yapılğan. Onıñ müellifi Aziz Velilâyev. Aziz Velilâyev, öyle bir istidatlı kişi, böyle, Pek mına güzel böyle tabaq. şeylerni yapa. Bu tabaqnı çeşit yerde qullanmağa mümkün. Bilmeyim, bu fantaziyağa köre. Em asılı tura bile, em yemeklernen tola bile, aşlarnen, nasıl isteseñiz. Maşallah. İşte, güzel-güzel bahşışlarnı taqdim ettik. Daa bir kere hatırlatmağa isteyim, bu bahşışlarnı siz bizim studiyamızda, Aqmescit şeeri, Greçeskaya soqağı 7 adresi boyunca ala bilesiñiz. Belli bir müddetni aytmayıq, angi künler içerisinde siz kele bilesiñiz. Nasıl tezce olsa, o qadar yahşı olur, çünki bu siziñ bahşışlarıñız ve aqqıñız bar kelmege ve almağa. Unutmañız. Ve bu kitaplar da. Kitaplar da. Elbette, eñ qıymetli Bahşışlar, elbette, Bu kitaplar da bizim ğaliplerimizge. Er birine. Er birine. Ekişer kitap, añlağanıma köre. Yoq, ekişer, ekişer. Ekişer kitap, yahşı. İşte mına. Çoq sağ oluñız, Emine hanım, belki bir-eki söz aytırsıñız iştirakçilerge, e, buyurıñız. Soñunda bir-eki söz aytmaq isteyim. Alla qırımtatar halqını böyle sınavlardan keçire ve men belesem, Qırımtatar halqı bu sınavlardan keçer. İnanam ki, kelecekte bizim kelecegimizni, istiqbalimizni qorçalarmız. Ve bir söz bar, Mal-mülk, aqıl. istidat, hiç birisi insanda qıymet taşımay. Eñ qıymetli şey bu ürmet ve sayğı qazanğan tırışqanlar degerlidir. Men bilesem, egertin biz ana tilimizde laf etsek, başta bir özümizni ürmet eterik ve özümizniñ qırımtatar halqına bu ürmetini qazanırıq. İnşallah. Pek doğru, çoq sağ oluñız, Emine hanum. İşte, sağ olsun, Emine hanım, Üsein er vaqıt leyhalarımızğa qol tuta, güzel-güzel nasiatlarnı bergen insan. Sağ oluñız. Ve, qıymetli dostlar, daa bir kere hatırlatam, şimdi rejissörlarımız daa bir kere ekranlar qarşısında kösterecekler bu şeyni, yani telefonlarımıznı Baqıñız, yazıp alıñız, telefonlarıñızğa köçüriñiz. Bu telefon vastası ile bizlernen bağlana bilesiñiz. Bizim ğaliplerimiz elde etken bahşışlarnı evlerine alıp kele bileler. İşte bunen yavaş-yavaş bitirecekmiz. Bizim marafonımız yekünlendi. Çoq sağ oluñız bu bir qaç saat devamında biznen olğanıñız içün. Emine hanım doğru ayttı, zamanlar, vaqıtlar farqlı ola ve şimdi biz ağır vaziyetlerden keçemiz, amma ana tilimizni unutmayıq, ana tilimizde er kün laf eteyik, çünki ana tilimiz bu bizim sırımız, bu bizim silâmızdır. Elbette ki, esas silimiz tilimizde, dinimizde, birlikimizde. Bunı iç bir vaqıt coymayıq, qıymetli dostlar. Kelecek efirlerge qadar sağlıqnen qalıñız. Biz ile oluñız.